si ko taaniraawo maa wonnoo. Miijiti si tawi wonii on ko ɓiɗɗo bappa maa wonnoo. Miijiti si tawi wonii on ko ɓiɗɗo kaaw maa wonnoo. No ɗun sattiraynoo e maa non, anndu on mo felluɗaa ɗon, maa on fellaaɗo kalaamu maa ɗon, on ko ɓiɗɗo goɗɗo non kañun kadi. Ko ɓiɗɗo goɗɗo woni ko warɗaa. No waawi taw ko bajjo makko woni ko warɗaa. No waawi taw ko on wallitotooɗo mo o heɓa ko o ñaama. Waraa on ɓiɗɗo ɗon, sikkaa wonde ɓay hiɗa laamii, maa hiɗa jogii soori, maa hiɗa jogii laamu a daɗii. Alaa, a daɗaani. Si a ñaawidaani e makko hannde gaa, yawmal qiyaama, ñande woni tooñe alaa, ñande woni jattugol alaa, ñande woni kawsugol alaa, nden ñande Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa ñaaway, jonnita yimɓe goonga goonga muuɗum. Laamu wonaa ko heddotoo. Neɗɗo si tawi wonii o laamike yo nunɗu. Neɗɗo si laamike yo laaɓu. Neɗɗo si laamike wota tooñu jiyaaɓe Allaahu ɓen subhaanahu wa ta'aalaa. No Alla wariri halkiri Fir'awna non, halkiri Numruudu non, halkiri kaari e kaari e lamɓe ɓe annduɗen ɓen non. Ko non kadi si goɗɗo tooñii, o heddotaako e laamu makko. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Inna Allaha yumhilu lizzalimi wa la yumli." Alla muñanay tooñoowo haa o sikka wonde o heɓii, Alla waɗa mo istidraaj. Kono ñande Alla hendii mo, o waawataa ɓoccitaade polgu Alla ngun. Ko ɗun waɗi neɗɗo si laamike yo nunɗu, wota o waru jiyaaɓe Allaahu ɓen, wota o waru tagoore Allaahu nden. Ko ngal nelal woni ko yottinten e kala laamiiɗo e leydi men ndin Lagine e denndaangal leyɗeele aduna on. Neɗɗo si laamike wota tooñu, wota o jattu. Yawmu Ashura, ñande 10 jombente, ko ñallal ngal tawata no wona tesekuyee moolanaaɗo wonande kala julɓe. Hiɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah newnan en gollugol ko yiɗi e ko yardi, o newnana en gollugol moƴƴere adunayankoore wa laakharayankoore. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. Alhamdulillah. Paykun saare ngal, payngal labangal, nantungal innde, payngal ngal nanda e ɗeya payle. Salmina, mi lando si ɗon e jam, onon e wondiɓe mon, e njatigiɓe mon, e musiɓɓe mon. Battena ko wanna ɗen oya vidéo, yi'ude ɗen hannde kadi jannguɓe ɓen fow, jumaaje ɗen fop. Si ɓe waɗay ɗo kutuba, ko ɓe waɗu kutuba e hoore goonga, hara na e birdi birdi. Donc, on source ɗon no waɗi hannde jannguɓe buy e wonɓe waɗde bayana buy fuɗɗike wolande Mamadi Doumbouya goonga. Donc, de là-dessus, je remercie tous les sages qui ont écouté cette vidéo. Anndunooɓe ɓen, ƴettirnooɓe ɓen ɓe yawa si haala, e ɓen ƴettunooɓe ko goonga mi haalani ɓe, parce que ɓe duwa wowlude, haray faamuɓe ɓe faamaali fow, on jaaraama. Hara musiɓɓe, eɗen suliñi ɗo fewndo ɗo ni, kanko Alpha Condé, ka tawata vidéo yalti jooni, ka tawata yaltinay mo ɗo, e Alpha Condé hewti ka homologue jo makko on, selon no nanirɗen non. Ay ɗon anndi enen ko yewteten kon fof en jokkintinnay preuve. Hollen Guinéenɓe ɓen ko fewndi kon. Haray non ɓe holli e séjour Alpha Condé on lanni e nder Turquie. No anndi ɗon non Alpha Condé o jonnama ko wiyetee kon asile politique. Woodi kadi buy wi'uɓe kanko Alpha Condé e o jonnama passeport diplomatie Turquie. Haray non vidéo yalti jooni ka o hewti Congo Brazza, en anndaa si tawi ko vidéo kiɗɗo e si ko keso. Kono vidéo on ɗo en hendike mo, on vidéo ɗon holli Alpha Condé yiidi e président Sassou Nguesso o mo Congo Brazza. Si ɗum gasi, anki Mamadi Doumbouya ka nder palais Mohamed V, vers 18h, 19h, o wonno ko convoqué ko wiyetee kon diplomatie saare nden. So nani non ko wiyetee kon diplomatie, haray ko ambassadeur ɓe e consulat ɓe jannduɓe ɓen ka leydi la Guinée. Haray non 19h pile, o nodduno ka palais Mohamed V, o inni kala diplomatie wonɗo e leydi ndin, ko yo hewtu nootoo mo. Sabuna o nelay nelal yottotoongal e o wiyeteeɗo Erdogan, président Turquie on. Haray non otooje fusano ka nder palais ton, tawata kadi il y a des images qui sont sorties. Haray non ay ɗum ɗon gasi, kanko Mamadi Doumbouya o imminno ko wiyetee kon e force spéciale makko on telen ka aéroport. Haray non ɓe yahanno directeur aéroport on, parce que piiji buy feƴƴi ka nder aéroport ton, ɗi tawata kadi waawa yaltude ɗo hannde kikiiɗe. Haray non mi anndintinna on ɗo kadi ministre d'affaires étrangères Mamadi Doumbouya on, haray o suuɗoraali attaquegol président Cellou Dalein de, ɓawto ka tawata o anndi hannde kala ka o yaari fii fallugol penaale maɓɓe ɗen, alaa marsude. Haray non o wi'i kanko ministre affaires étrangères Mamadi Doumbouya on, o haray kanko mo jeeja Cellou Dalein, yo Cellou Dalein accu ko woni kon. Ɓe fof ko ɓe Guinéen, naatiri nii no yaltiri nii. Haray na do doole, gooto hulɓintaa ɓe, nan, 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 nan. Haray kanko kadi o holli wo institution groupe Rewmi, ɗum no wi'ee CEDEAO, wo kamɓe ɓe rekiltaa ɗum, wo ɓe tefataa si ko nano ɓen yaari e si ko ñaamo. Alanaa na. Haray non piiji ɗin fuɗɗike no fotiri e no labira. Paykun Sare, tous les mardis jusqu'à dimanche soir. Haray eɗen ɗo jonnugol jama on ko fewndi kon ka leydi men. Hara leydi no jokki e respect. Kala ndaarɗo lan no moni yo Allah naɓe. Musidɓe an wonɓe lan ndaarude, toro non partagugol o vidéo, ɓawto ka hollirten taw Alpha Condé, ka tawatta on image ɗon o meeɗa yaltude ka social media. Ɗo non musidɓe an, ay ɗon anndi fewndo ɗo ni, kamɓe CNRD on, haray ɓe jooɗii, parce que ɓe anndi ko mene wawata ɓe tappude, soofina ɓe, holla ko fewndi kon ka nder palais, yaltina annde population on, holla ko honno fewndora. Musidɗo Dia wonɗi la ndaarude fewndo ɗo ni, telen ka Maison Centrale, ko ɗo salminten kanko Ibrahima Diallo e Foniké Menguè, ɓawto ka avocat jo maɓɓe on holli hiɓe entre ngurndan e mayde. Ɓawto non ka tawata kanko Ibrahima Diallo, haray mo mari ko wi'etee kon ɓuɓɓuuji, e mo mari kadi ko wi'etee kon sonja, ko kara han o woni foofirde. C'est-à-dire, annduɓe nawnaare wi'eteende nden gastrique, hara, c'est-à-dire nawnaare kaloore foofaango, hara a foofata. Kono non addata ɗum ɗon, haray ɗon anndi o neɓaama haalaneede ko ɓooyi e kanko Mamadi Doumbouya de, ko assassin jo ka Maison Centrale, ko règlement de compte woni nder ton. Haray non ko laaɓi kon ka tigi tigi anndingol population Guinée on, kanko Ibrahima Diallo, hari o nawna, kono ay o jaɓaali ka faamondiral CNRD, ɓawto ka faamuɗen, haray ɓe ñamminii mo poison. Haray non fewndo ɗo ni ko karan o woni foofirde. Ɓawto ka avocat jo makko on holli himo entre ngurndan e mayde. Haray non ɓe suuɗoraali kadi anndintingol jamaa on, kanko Foniké Menguè de haray himo donka. Haray ɗum non ko jemma ñalorma bimbi e kiikiiɗe, ko ɗum fewndi ka leydi men telen ka Maison Centrale. Haray non ɗen artude e piiji ɗi holleten ɗin ɗo jamaa on, ka tawata no laaɓi poy avec des preuves. Sabuna sa nani fii Paykun Sare na ka sama kala de a teddinay. Sabuna ko iwrata kon ɓaawo no fokkiti ɓuri ko fokkiti ko yeeso. Musidɓe an wonɓe la ndaarude, eɗen artude non e premier ko holluɗen kon. Haray ɓe holli e source claire. Haray ko ko hawjira. On anndi Alpha Condé, Albarak on, o yii ko fewndi kon Lagine haa telen ka port. Ɗum ɗo fop yii sabuna ɓe wi gegere ƴakkorta gunndo. Haray non ɓe holli Alpha Condé dey o hewti ka wiyetee ɗon e Congo Brazza ka Sinke Singeso. Haray non ko lanɗo ɓurɗo hakkeede e lamɓe ɓen Afrik ɗo, fow no anndi ɗum bandiru ɗon. Kanko taw hakkenna ko hakka, on lanɗo ɗon hakkenna ko feeti kon. Kanko ay cortège makko goɗɗo susta taƴutude, ay bareeru na fii ñaariiru. Haray non ɗon anndi alaa ko ƴakkani mo ñiire, lan anndi ɗo hannde buy no humpa. Mi wi'i on non selon mes sources, parce que min si goɗɗo wi'i lan goɗɗum, min na ya addanan preuve mi yi'a, mi ndaara, mi analysa, mi annda ɗum ko goonga ka ko fenaande. Haray non ɓawto ka holli fewndo ɗo dey, Mamadi Doumbouya no maapi, sabuna ɗon anndi e samedi passé, min non lamɓe ɓen e njanɗuɓe hoore ɓen waaway fottugol ka wiyetee ɗon Afrique du Sud, ko tawata mi suuɗaano kadi mi souligni, mi holli fii Alpha Condé. Min ni kadi ka source ji an, mi humpitike. Bien entendu, président Cellou Dalein no duwa yahugol ka wiyetee ɗon Afrique du Sud, Alpha Condé kadi yahay ton. Awa non jamaa, awa piiji ɗin fuɗɗike piiju paajunnaade. Hee, Adama, ça va péter. Ce soir-là, ça va encore montrer le plus fort ne devient jamais le plus petit. Alors, compatriotes guinéens, hollen taw piiji ɗin. Et je vous demande d'abord de partager cette vidéo. Encore, vous êtes encore nombreux. Je vous demande de partager. 2000 partages, on commence de montrer nos preuves, hein. Voilà. Voilà. En abbe mi holla on nani. Na de on sikku ko sama kala. Voilà, je vais vous montrer d'abord ko vidéo mi holloyta on. Voilà. On yi'i taw. Donc, je suis pas là pour pagailler. Je vous demande de partager la vidéo pour que d'abord, Jordan et ses amis vont voir pourquoi ils sont pères. Pères de quoi ? La vidéo est déjà disponible dans toutes les plateformes. Beaucoup de personnes ont reçu. Beaucoup de personnes ont vu la vidéo. Qu'est-ce qu'Alpha Condé a dit ? Et qu'est-ce qu'Alpha Condé a rassuré ? Qu'est-ce qu'Alpha Condé a signé ? Qu'est-ce qui va passer ? Haray tol, c'est pas tol. La vérité commence de taper. À côté de Conakry, ça va trembler demain aux médias, hein. Menen ɗo ɗo, kala kon ko yalti, on wona e premier anndugol. Anndon ko nii fewndori, ko nii yaari. Haray non, ha, mi anndi ja na sama kala nani. Na mere Jordan no maapi. Na mere Jordan no aani. Na mere Mamadi Doumbouya no sonkana tun yimɓe. Na mere Mamadi Doumbouya no kambana tun yimɓe. Awa, ça va savoir, hein? Haray dey, ka tigi tigi, si tawi de no mi yiiri ɗo ni ko ni, haray koro no wooda nani. He? Awa jama, ça va péter, ça va péter. Alors, Guinéens de Guinéens, vous êtes nombreux, je vous demande de partager à 1000 partages. La vidéo sera sécurisée, bien engagée. On va montrer des preuves ce soir encore qui va donner bien, bien. Donc, haray hay otooje fusa ɗen ka palais. Voilà, on va les montrer ici. Ko tawata, voilà, bien entendu, buy yiyay, buy kadi faama, annda ko ɗum feƴƴi nder ton. Mamadi Doumbouya non jooni watti sonkande diplomatie o moƴƴa non. Sonkana ɓe, yenna ɓe, kere ko kamɓe naɓi Alpha. A feetu. Men haalane no ñande goo. Men wii ma si koro no wooda taw yaltu leydi ndin de, sikkuɗaa ko sama kala. Awa koro no ɓurma bandiyaagal. Yo non ɗum lanni ma pinnete mo de. Ma pini CNRD o vrai, vrai. Vrai, vrai. Eh? Non, c'est pas possible. C'est pas possible, hein. Je vous dis, c'est pas possible. Alors, chers compatriotes, ce soir, en anndi ja na mere Jordan no maapi nani. Jordan no maapi haa no yondini. Haa no maapi. Franchement, il est inquiet. On ƴetti fotooji kiɗɗi, on yaltini. On sikki ko Alpha Condé waɗɗon. Walla ko RPG. Laaɓanay on ton. On ƴettay golle mon ɗen. Woni moƴƴe, woni bonɗe. Vous allez voir là-bas. Ça va vous accorder. Compatriotes guinéens, encore vous êtes nombreux. Je vous demande de partager la vidéo. Le plus il arrive encore. Hara musiɓɓe an, ɓaato ka tawata fewndo ɗo, kanko Alpha Condé, e réunion ji hawjiraaɗi ɗin telen Afrique du Sud ton, haray taw ndaare ɗo nani. He, e hino dey. Aha. Voilà, je vais vous montrer beaucoup, hein. Beaucoup. Pour que la vidéo sera sécurisée, on va vous montrer, parce que piiji ɗin, ko yo laaɓu poy, homologue hewti ka homologue. Haray non, Allah, Allah ko moƴƴo. Haray laaɓanay Jordan woni. Donc, Alpha Condé suuɗoraani non ko hewti ton kon, men wolanan ko woli kon. Haray hino ɗo piiji ɗin, o hewti e ka ɓe wiyata ɗon Congo Brazza. O suuɗoraa kanko Koro Condé, selon les images qui ont été informées. C'est-à-dire, ɗon anndi pourquoi nous sommes différents. Sa woli huunde, ko yo addu preuve on. Mi wi'uno on, si tawi Alpha Condé no wooda, hara himo e disponible hoore makko, kala ka o yahi, si mo wuuri, mediyaaji ɗin hollay en. Haray non, ɓaw ko contactuɓe lan ɓen, ɓe wi'i lan Alpha Condé no woodi, men naɓante vidéo yi'a. Tawa no laaɓi poy, o hewti e nder Congo Brazza, hay fus kadi o hula. Et puis kadi, piiji buy feƴƴay ton, ko tawata waawata empêchude en hannde kadi fii hendagol laamu ngun. Sabu no Alpha Condé holli kutta kutti e nder Congo Brazza, haray ko ɓe rewrewe teɗɗen fop, tous les moyens légaux, fii no Cellou Dalein laamora. Sabu na koy paykoy ɗo, ɓe faala détruire Afrique, yawre nde ɓe holli nden, waawata marsude e nder la Guinée. Hara musiɓɓe an, so Mamadi no mappi, hey, acce an mi partage on timma ɗo ndaron ko ñoƴƴete kon. Mi wolana on ko Alpha Condé woli kon fow, programme uji fokkutuɗi ɗin fow. Sabu na ɗo, mi haalani on Jordan acciɗo ɗaanagol. Mamadi Doumbouya, depuis car il dort pas. Parce qu'il sait ce que je dis est clair. Piiji ɗin, sa haalay a jokkintinnay preuve. Aha, hara no laaɓi poy, hara no henti. Haray ka tigi tigi musiɓɓe. Porto on wallata en no laamore la Guinée ɗo. Porto en sama kala ala. Ay non Mamadi Doumbouya feeta haa ngaaka. Haa o sikkuno mo ƴoƴi. Annda o ƴommini. Walla e ɓe maɓɓen ko ɓen fallata ma. Voilà, chers compatriotes, aujourd'hui, ce soir encore, ça va péter, hein. Ça va péter. Ça montre encore la différence. Nous là, on booste pas nos vidéos. Nous là, nous sommes des pauvres qui montrent nos vraies audiences. Et puis, quand ils me gagnent, hein, jama, yala nan ɗo nde wotere, hein. Ndaari roɓɓe ɓaawo ɓuri ɗuuɗude wonɓe ɓen nder ga. Acca vidéo on gasa yaw ndaaro. Ko mi watta ɗo vidéo pam. Mi kuppa tun tawa yayno 30 000 personnes ndaaruɓe vidéo on tun. Kono ɓe añani haray ɓe huli naatugol nder ga fii ta ɓe yi'e. On moni. Donc, pour que cette vidéo sera sécurisée, je vous demande de le partager. Hara musiɓɓe wonɓe ndaarude, selon nos sources, si Paykun Saare non wowli huunde, annde si ɗa faala hoolo, si ɗa faala acca ɗon ka. Kono non si mi yaali, a ndaaroyay tawa haa miɗo mette. A yiɗaa lan, kono tawa ko goonga de. Ya, a, ko petit on ko weltaa lan, kono franchement, ce qu'il a dit là, il y a des preuves, hein. Et il y en a dedans, hein. Et ce qu'il a dit, c'était clair, hein. Ok, musidɗo on ila ndaarude, o say ɗo, ɓawto ka humpiti ɗon, kanko Alpha Condé o hewti ka wiyetee ɗon Congo Brazza. Haray non o hewti ɗon, o holli o hula. Kanko Alpha Condé. Wonon ko honɗun hewtini mo ton, ko ɗun heɗotoɗon ɗo, nano. Ɗo non o vidéo ɗo. He, non. Ayna fii o nodday ɗo haa ɗun ronka yaltude. Si ɗon faala, o noddiray ɗo numéro Jamaïque. Onon force spéciale e CNRD mum. He! Menen ɗo si men naati, men haalanay jamaa on ko fewndi kon Conakry. Ɗun mo no faala fettay. Hii, ɗun naa fii goɗɗo yo welto walla mo no hey. Hiɓe noddirammi ɗo numéroji fof. Acce yandi fii Alla, ko ɓe honto ni? Je suis occupé. Ko no faalaa yo en yewtu? Min ni je suis occupé. Ok, j'ai votre petit frère ici depuis en Guinée-Bissau. Min mi alaa petit frère Guinée-Bissau. Eh, a yiɗaano ɗo e Bocce. Aw ko miñan Bocce yehi nodduma ɗo. Honno e jam to wonɗa? Honno wonirɗa miñan Bocce? No welde seeɗa. Miɗo occupé nani. Mi noddita. Noddan e 22h00. Non! Tami fele non nini ɗa yehi gaju ha, o ko miñan Bocce. Ministre Bocce Kande alaa miñan e nder saare nde. On ko o mari ton ɓiɗɗo. Ko Bojang e nanditayɓe e mum. Ko ni ɓe arta ɗo, sa inni no ɗo ka miñiraawo Bocce Kande ɗa andi. Andi o mais les gens là, mais, non, c'est pas la peine. Si tawi non Bocce no ndaarde lan ɗo ministre de l'intérieur Guinée-Bissau, ayni ka miñan makko. Mi naman, andi non mo woni inde ɗo ko koto makko on. Ko woni ministre de l'intérieur o, Guinée-Bissau. Kanko laami sécurité leydi ndi fof, o ko miñan makko Adama. Mais comment toi tu peux être son petit frère? Mais on peut pas comprendre les Guinéens, Guinéens. Non, non, non. Mais c'est pas possible. C'est pas possible. O woni tawi ko miñan makko, min ni mo non. O woni ko miñiraawo ministre de l'intérieur on. Ɗum ɗon mi annda. Min ɗon miɗo anndi président Bocce Kande, président PTG on. On mo mi anndi ɗon mi miiral mo miñan walla koto. Bissau fof ko ɓe neene gooto. Hii, on. He. Jama ko watti ko ila de. Penaale ɗen jooni men jaɓata moins 1 minute tun sa feni tun men baarte direct. Ɗum noon si ka on bo tigi de men baka. Hara musiɓɓe on ɓe landarude ɗo. Ka 20 heures ɗo si men naati, haray meɗen wawa tamañas. Jaɓata pagay wingi. Birdi birdi o, je ne prends pas. O haala itta, je ne prends pas. Haɓa weldita, je ne prends pas. Moi, c'est clair, hein. Ici, là, c'est clair. J'ai pas quelque chose de dire comme ça. Si c'est pas clair, je prends pas, hein. Ici, là, il faut que ça soit clair. Mais quelqu'un rentre dire que c'est pas clair. Si tu dis ce qui n'est pas clair. Donc, nous, on dit tout est clair et propre. Ça va devenir clair. Donc, compatriotes guinéens, on va essayer de bouger aujourd'hui, ce soir, on va veiller à Congo, hein. Hannde ko Congo ireten. Ce soir-là, ce soir-là, c'est Congo Brazza qui parle ici. Le Sengue Sengue So. Donc, Congo Brazza, Alpha Condé hewti ton, c'est clair et net. Donc, le président de Congo Brazza, donc, no anndi ɗon non bandijo on, o accueille Alpha Condé nder to. Je vous demande de partager la vidéo au maximum possible. Maximum possible pour les sécuriser, compatriotes guinéens. Alpha Condé, voilà. Voilà, vous allez voir Koro. L'arrivée de Koro à Congo. Ndaare moƴƴa, eh. Regardez. Voilà. He, he, he. Ah, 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 ah. Eh, Koro nettini. Ɗo, kono o semisi Koro ɗo no nandi e semisiiji neeɓuɗi ɗin de. Hani o accaali wattagol ɗi ne? Non. Non, na men ndaari taw. Ah! O chemise koro ɗo, oɗo ko keso ni, pul pul. Way. No chemise ɗo ko keso. Jooni non ɗo, ɓe holli koro hewti Congo. Donc, ɗum ko teddungal jama on. On va essayer de revoir la vidéo. Min on ɗo ko hannde goo mi yi'i o vidéo ɗo. Onon le, hannde goo mi yi'i mo. Ko hannde goo kadi mi addanaa mo. Donc, on va le revoir pour une fois. Ah. Voilà. Haray ko ɓe nata président Congo Brazza on. Awa, c'est des sources de. Voilà. Awa jaka ni. Haray musiɓɓe on mbela ndarude. Ɗo ko koroni de. Ɗo, wona photocopie. Ɗo ko laaɓi poy, ɗo ko Alpha ani. Haray ɓe holli Alpha Condé hewti Congo. Jannganon non ko men yi'i kon ton e ko men wowlanaa kon. Awa, c'est propre. C'est propre ici. C'est clair. Ɗo ko Alpha Condé ni net. Ɗo. Ono laaɓi poy ɗo ko Alpha Condé. Hii. Yeddotaako. Goɗɗo wata wi'ude ɗo, c'est des manipulations. Ɗo, ça, c'est des clips clairs. Ha, ɗo no laaɓi poy ko koro. He? Awa no laaɓiri ɗo wa salliijo. Hakkunde e Allah ɗo. Adama ɗo ko mi yi'i ɗo kon ɗo. Ɗo ko Alpha Condé ni de, jama. Ɗo. He, e pilla ƴoori cellal, hey. He, koro e kuddiiji mun ɗin. Koro e hakkeeji mun ɗin, he. He, piwata holli de ma yaaɓi. Taw si ko vidéo keso ni ɓe. He, koro. He, koro ka kowowal de. E jaa non si men habbino mayde koro. Haray no ani meɗen luppo troisième mandat. Cotto nden. Non. Awa ɗi photoji to ara ko kiɗɗi ne. Mettez le cœur et sécurisez la vidéo. Aujourd'hui là, les CNRD seront paniqués. Ça va paniquer le palais. Eh, laissez tomber, laissez tomber, laissez tomber. Oui, oui, allô? Eh, ɗa anndi kanko en direct mi woni si nedduɗaa mi kam. Ko fii honɗun waɗanɗaa ɗun? Non, min naa mi mawɗo de, min kon paykum, jaɓataa gooto wattan mi mawɗo. Non, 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 non. Non, o birdi, birdi ma quoi. Min ta noddan mawɗo, noddan paykun saare. Ɗun kadi a teddinay lan, he, nayi mi wolana ko wola goɗɗum, maa ɗun mi immina ko règlement. Merci. He, ko mi yi'i ɗoo kon. Selon nos sources, il faut respecter les sources, hein. Adama. Ah, awa, c'est compliqué. C'est là on appelle c'est compliqué. C'est très compliqué dans la cité. Je vous dis, Alpha Condé est arrivé à Congo Brazza. He, o yiidi e président Sassou Nguesso. Président jo hakkaaɗo non ko woni on haalande fii mun. Président jo feetuɗo fen. Ko ɗo ɓe nata c'est mélangé maintenant. Jooni non Alpha Condé holli taw comment o hetta laamu ngun Lagine. Kono non tun anini mi dans la cité. Kono wo ko ma o laamito Lagine kadi. Kono ɗon lanni koro. Kono ɗo lanni. Kono ɗun ɗon ay tun, no mi yiiru ma ɗoo ni laƴoori cellal a maayaali. Kono fii laamagol Lagine on ɗon accan men. Fii Alla, c'est bon. Franchement, eto yiida e Cellou Dalein walla men, men hetta laamu amen ngun fii Alla. Ta wallu men hannde kay no laamora. Few. Ii! La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Taw si ko vidéo keso ni ɓe. Parce que ɓe waawi lande ɗaynude. Kono non o vidéo ɗo haa hannde o yaltitaali. Ça, c'est une première vidéo. Ko ɗum waɗi, min ni o ñande o sa ndaari lan a yi'ay. Ɗo, tu t'abonnes, tu partages, tu me, ko ɗum e, si mi bloquii ma ni say. Ɗo, ko ɗum mi faataake bloquude goɗɗo. Hay gooto. Parce que no mi wayi non, hannde la waawi arde ara a yiɗaa lan, janngo mi ara mi addana ma ko humpaɗaa, tawa non mi bloquiino ma. Ko ɗum min ni on ɗo, sa yiɗaa lan ta yenna. Sa yenni lan tun mi bloki ma, a waawataa ndaarutude ko feƴƴata ko. Jooni non yaha joɗɗaa ka ma to, ɓe inna ma, Paykun Saare yaltini to goɗɗum, ɗaɓɓita haa ronka. Ay min kala kuppuɗo vidéo am, mi kuppay page makko on direct. Min, pagay ala, tu coupes mon vidéo, tu mets sur ta page, moins de 24 heures, je bloque direct la page. Ici là, tu crées pas, tu touches pas. C'est clair, min o blogueur fenaande, ko créé page ji fenaande. Hara wata waɗugol hay continue, ko tuma goɗɗo waɗi goɗɗum, wo ɓe yaha ɓe kupa, ɓe kola ton photoji ma. Min ɓen, accide men. Ɓen si memi vidéo anen, si mi naatidiri ɓe taw ɓe sikkay ko tricage. Hara mi ajaaka koy, nana ko koyne na ton, tu sais que nous sommes des amis. Min mi accaaka e ɗum, nous sommes des amis. Touche mon œuvre, je te bloque automatiquement. Ah, yimɓe ɓen, he, a golla e golle maɗa haa gayna, hara ɓe yiɗaama, ɓe yaha ɓe kupa ɗum, ɓe waɗa ka page maɓɓe, no ɓe ɗaɓɓude abonné. Accide men, min mo memi ne. Adama mi nela e ma ko yottoto. Na hay nela listi garagol, ko memu tun direct a yiyana e hoore ma. Tawa no laba. Haray jama, ayna ɗo waaleten fii koro. Haray e hino koro. Koro hewti Kongo. Haray no laaɓi poy, jilla. Haray, ɗum ɗo na birdi birdi ni. Ɗum ko, et puis, hakken na taw, ɓe filmi taw tawi ɓe jokkondiri fii yo mi hoolo. La ilaha. Alpha. Non, mi ndaari mi tawi gitaale ɗen no seeɗa. Ay min, hay tawi o vidéo ɗo naaki, ole naaki ɗo ni. Ta wowlu hay ɗum, ɗum c'est impossible ça. Ça c'est une nouvelle vidéo, ko ɓe nata le prank. Alpha Condé, le prank, hakkunde Allah. Ha? Non, Alpha Condé o ɗo o ko bandi. Hakkunde ne Allah. Ta, ta, ta. Non, mi anndi Alpha Condé a jannguno Charbonnette. Ah, allô? He, ey, numéro ji Gine fuɗɗike lan noddude, ɓe maapike. Hey, numéro, ɗum ko numéro état ni. Ɗum, ɓe numéro je ko yiɗa ɗum o ko numéro ji état, numéro ji fuɗɗorɗi. 106 40 100 00. Ɗum ko numéro ji, min, he, Jordan en lannima paade. Adama, je vais vous dire quelque chose ɗo. Ɗo no laaɓi poy, ɗo jilla fus. Rien absolument. Ɗo yo laaɓa Mamadi. Mi anndi na mere Jordan no kambana tu yimɓe. Awa hino nan, je vous montre pour une dernière fois, on passe. Voilà. Voilà. He, koro. Ye. Non. Incroyable. Mais, là-bas, non, dans la semaine, ça va encore sortir. Donc, c'est le début de commencement de la vidéo. Donc là, c'est pour vous, seulement pour vous dire, selon mes sources, Alpha Condé est arrivé à Congo Brazza, c'est Singue Singuesso. Son ami, son homologue, son frère. Acceta wande si ko yenna ɓe ni nani. Hey, ɓe, accu bippugol lan, ayen kafa. Wala ne yo accan bippugol, si na ɗum waɗa numéro makko on public. Jama o nodda mo ton, se bulanno mo ayona, parce que min, wonɗo Lagine ta bippa. J'aime pas. Ah, ah, he, koro. Koro, tu n'es pas mort. Koro wiino dey ñande goo ɓe yalani o maayugol. O buy maaya e acca mo ko aduna ɗo, awa ko ɗum mi woni yiide ni. Awa ɗo ça devient clair, hein? Haray jama, miɗo yewtude on non, e addanɓe lan ɓen vidéo on ko Congo, ko wowli kon Congo Brazza ka Singue Singuesso. Haray ko wiyetee Alpha Condé, président déchu des forces spéciales. Ɗon anndi non, ɗi forces spéciales ji, ko o lanɗo wiyeteeɗo Singue Singuesso, e président Tchad on Idrissa Déby, e kanko Alpha Condé wonno ko yiitidi haldi fondugol ɗum ɗo. Jooni non ɓe fonduno ɗum fii laamagol haa ɓe maaya. Alpha Condé kan e omo maali, ɓee ɗo trahisa. Hara non Alpha Condé hewti ka njaatigi mum, hino seede goonga on. Je vous montre pour une dernière fois. Fii yo mi hollita on ɗo vidéo nde wootere fii yo yaw étudiant mo moƴƴa ndaaron faamon ɗon. Hino. Pour une dernière fois. Voilà. Hey, e jaaɓi fawɗi laƴay. Singue Singuesso ba, Alpha Condé ba, jaaɓe fof ko ɓe piiwata. La ila, na mere ɗon hakka gootum. Mi nani o kadi ko hakkaaɗo ni. O opposant o fof kanko ko yo waru. Kanko o baka, kala yaltuɗo ton no ɗaɓɓa laamu. Peetina e maayona. Awa mi wolan on haala nani. Lagine fokkiti nokku goo. Ɗo, ɗo wonaa ko ɓe nata kon crise. Ko national. Hakkunde Allah e, ka mi ndaari vidéo, mi ndaariti. Min ni noon ka kiikiiɗe ɗo, ɗum ɗo ko maa yalta sadaka alaa. Haray ɗo jamaa, ndaare nani e hino. Kirɗa, e hino Koro. Ɗo fus alaa ɗo ko goɗɗo yedda hino. Vous voyez? Hino Alpha, e woyi. Ndeysaan. Abi pos. C'est propre. Oh, c'est propre. Yeah. Ɗo ko Koro tigi ni. O na photocopie. Laaɓi pos. Laaɓani konu ngun. Poy, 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 poy. Haray jamaa ko ɗo ɓe nata singe, singe so. Oyi, ko kiikalaaje bandiije ɗen gootun ni. Gootun. Nandi ha? Haray jamaa, wonɓe lan ndaarude ko Paykun Saare ni, piiji ɗin ɗo laaɓay poy. On faami ne? Donc, c'est pour vous dire, e nder o vidéo ɗo laaɓani on poy, si tawi ɗo na ancien vidéo, ɗo non na ancien ni, ɗum ɗo no laaɓi poy. Hara Alpha Condé, no anndirɗon non, haɓi mo Turki. Ko naɓunoo mo Turki, o yawno Arabu Ini, o yahi Makka, o yahi Dubai, o arti Lagine. Sendite non men yewta on ko fewndi ko. Ay, ɗo laaɓani lan poy, ɗo ko Koro ni, ɗo na photocopie. Addanɗo lan on ɗaynaali lan. O wi'i, petit, je te donne pas de fausses informations. Quand je te dis quelque chose, crois-moi. Min ni, je te crois. O wi'i, je t'envoie une vidéo directe. O addi vidéo on, o jonnimmi. O inni feƴƴin, tan mo faalɗa e no faaliraɗa. Hara non, musiɓɓe on, ɓe lan ndaarude o saa'i ɗo. Partagez vidéo au maximum possible. Au maximum possible. Vous savez, quand on a 1000 partages, nous serons très dangereux encore. Très dangereux. Donc, chers compatriotes guinéens, Alpha Condé majjana on ka tawata fewndo ɗo ni e nder leydi Lagine ndi. Kanko Mamadi Doumbouya o suuɗoraali yawgol ka palais Bara Al Barak. On source ɗon ko laaɓuɗo poy. No laaɓi pos, foppu yii, ɓe faalano yeddugol, ɓe tawi yeddotaako. Wato non ka tawi fewndo ɗo ni, kanko Alpha Condé. Ɓe daranike mo fii yo artu ka leydi Lagine. Hari ɗon anndi Alpha Condé no yaltini jawle Lagine ɗen nokkeeli buy. Mo halfini hari Arabu Saoudite, himo halfini kadi Dubai, himo halfini Turquie, kono base makko on ko Afrique du Sud. Woɓɓe kadi holli ko Congo. Donc, ɗi nokkeeli ɗo, Alpha Condé no naɓuno jawle Lagine ɗen halfini. Fow no anndi. Ɓawto non ka o yaltini seeɗa, o ɗayni payle ɗen, ɓe sikkude lanni. Awa Alpha Condé ka yahi Turquie ɗo. O lanndino asile politique o hendi. Ɓawto kadi ko ɓe holli fewndo ɗo ni, kanko Alpha Condé, himo jogiti passeport diplomatie leydi ndin. Himo jogiti kadi passeport diplomatie e Turquie. Haray non e nder hannde o, sabuna mi anndintinni on, hecci hanki haa hecciti hanki, hari Alpha Condé no Angola. Ɓawto source on ka mi wowlana, min ni ɗum waawaa wonde. Ɓe wi'i men yiidi e makko. Kono wi'i mi, mi yaali preuve, min mi jaɓataa. Ɓe wi'i mi Alpha Condé no e nder Angola, no woodi ton cadre jo Angola ton maayiɗo ton. O ari mo ari hiwrondiral ngal, hiwrondiral faatunde ɗum. O iwri ɗon, himo arde Congo. Ɓawto kamɓe yeddondiri e wonɓe ɓen hakkunde makko ton, ɓe wi'i lan hannde ɓe addanay lan vidéo, ɓe hollan mi ko ko laaɓi poy. Alpha Condé est là. Ay non o hewti Congo. E nder hannde on bimbi. On yii vidéo on yalti, woɓɓe wi'i ko bimbi o hewti, woɓɓe wi'i ko e 14 heures, woɓɓe ko wi'i ko e 17 heures. Kono non ɓe laɓɓinani en ɗo do, Alpha Condé hewti ko homologue jo makko on, wi'eteeɗo Singe Singe So, laamiiɗo on, kañum Congo Brazza. Haray non on ɗon, o holli kadi Alpha Condé no fokkitiri ka wi'etee ɗon Afrique du Sud. Haray non rencontre njano no ɗon. Ko ɗon non woni ko woni kon. Awa ko ɗon président Cellou Dalein e Alpha Condé waɗata tiinde e taasande. Ko ɗon ɓe hollindirta ko honɗum duwaa. Awa ka président Cellou Dalein iwi ɗon wo, haray mi laaɓanay ɓiɓɓe leydi ndin ko piiji ɗiɗi. Ko Cellou Dalein laamoto maa pinka fetta haa Mamadi Doumbouya soofine. Ko ko laaɓi poy. Ɓawto non ka hakkil jonni miijo, ɓe wi'i dey, toute une personne qui est élue par coup d'État, il sera enlevé par coup d'État. Toute une personne qui est élue par des fusils, il utilise les fusils pour former une dictature. Ɗum kadi ko ɗum sakkitoroyta. Haray henani en poy, laaɓani en poy, e piiji laaɓuɗi poy. Ko tawata Mamadi Doumbouya sadaka wo alaa ko soofinteeɗo. Ko ɗum waɗi e saa'iiji buy on yi'ay miɗo wowla ka vidéoji an. Min ni mayde Mamadi Doumbouya no yurmanmi. Et puis Mamadi Doumbouya, tu te fais pitié. Eh Mamadi Doumbouya, si tu savais. Yimɓe ɓen sikka mi wowlu ɗum fii yo jal. Andale ko message laaɓuɗo poy. He? Ayde jama. No laaɓani mi pos ɓe tippa e Mamadi Doumbouya haa o nantondira. Ɓe tippa e. Ko fii jama on annda. Sa nani ɓe inna ɗo, Mamadi Doumbouya à 400 hommes. Mamadi Doumbouya à 600 hommes. He, no kirɗi, parce que on annda. Si ɗon annduno, haa honto fewndo ɗo Mamadi Doumbouya huli, on tawa he on 400 hommes no maapi. On tawa he on 400 hommes ni. Aye, ko aduna, laakara goy fof no wi'a yahay, kono laakara on namo kala faala yaade. Donc, ko anndingol ɗon, Alpha Condé hewtii ɗon. Haray non Alpha Condé tawo, ko siiñugol ko laaɓi poy, hara communauté internationale on no woni seede. Ko ma Cellou Dalein laamu, kono Alpha Condé haray wona transparent et libre. Hara kala ko faala waɗay. Donc, haray ko ɗum wona fotteede telen Afrique du Sud yewte. Ɗum ɗon non si conclusaama kaydiiji ɗin siiñaama. Haray jama ko ɗum ɓe nata à bas assise nationale, à bas la CENI, à bas l'institution, à bas référendum, à bas ko ɓe wiyata kon e conseil communaux. He, ko ɗum annde mi anndintinna on jama. Ɓe wi chaque jour à son jour, chaque temps à son temps. Donc, Mamadi Doumbouya laaɓani mo non poy, ko mi wowli kon, mo anndi ko goonga, mo anndi ko mi woni kon haalde ko vrai. Na birdi birdi, c'est clair. Awa jama, hanki non ka palais, fow annday jooni ko feƴƴi kon. Hanki Mamadi Doumbouya wonwa ko feeti, fin. Parce que ministre d'affaires étrangères makko on, o suuɗoraali, itti hanki haa hannde attaquegol Cellou Dalein. Awa président Cellou Dalein ko ko mi wi'umaa ko. Hey, hay si ko min waɗan sera. Laamo la Guinée. C'est ça qui est clair. Laamo la Guinée hara haajaaka e fus. Laamo la Guinée, c'est le moment. Laamo la Guinée, c'est le bon moment. Ni, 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 ni. Ko an e Porto ɓe waawata yaadude. Mi wowluno non kadi min ni ko ɓe waawma jonnugol laamu. Wonaa ɓe wi'ooɓe va en Guinée, va. Alpha Condé meeɗaa wonde la Guinée. Kono o laamino la Guinée. Ni, c'est clair. Donc, Afrique ɗo, sa woni opposant, a wi'a dartoto Porto ɓen a fenay, a laamtaako ɗo. Si a faalano hara ɗi wowlataa ɗin no iwra ka kamma, hara ɗa ɓuri Bobi Wine. Ko beppale wonata. Alassane Ouattara ko wi'uno laamoto Côte d'Ivoire, gerdano haa o tawi ko ma o laamo. Kala mo Porto woni ɓaawo mum, surtout Porto Faransi, ko yo laaɓane poy. Jama on ŋalɗaali. On ŋalɗaali fewndo ɗo on to goonga kan fokkiti e nder leydi la Guinée. Hari haa hannde, on yii lanɗo Guinée en no portane plainte e nder France, hannde on meeɗi yiide ɗum. Alpha Condé ko geri ko fap. Ko ɗum mi inni président Cellou Dalein ni, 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 hay si ko Marine Le Pen inni ya jombu mo fii ya laamo la Guinée, wiɗa woni d'accord. Ya on ka mairie signon. Min haalan ma tabbak. Laamu ngun, hara ko Marine Le Pen, opposant français on wi, he, Cellou Dalein, tu me maries demain, tu es président. Oui, d'accord. Faut même pas insister. L'intérêt de la Guinée, c'est l'intérêt de tous. Donc un petit clan peut pas nous prendre en otage depuis des années. Ça passe comme ça. Il y a des petits bambins comme Mory Condé, des petits scorpions comme Ousmane Gawal qui se lèvent, qui disent voilà, attends, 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 à bas salé, à gna gna gna. Hey, min haalan ma président Cellou Dalein, ndaara on, dans les propres yeux, je dis, oh. Hara ko Marine Le Pen, tellement que je suis engagé pour te rassurer. Hara ko Marine Le Pen wi hani. Jomba, laamoɗaa la Guinée. Oui, d'accord. Faut même pas insister, gars. C'est-à-dire, ɓe ƴettino Cellou Dalein ko julɗo. Cellou Dalein kala ko wiɗaa mo ko d'accord, ɗum lanni, hari ko amen yiida. Laaɓanay jama on poy suudu ma ndu liɓaama, kono a naatay ka palais. Ko ɗum Guinéen on woni yi'ude fewndo ɗo. Ele ɓe anndi ɗum alaa ka ɓe rewata ɗum fallo. C'est clair. Maintenant là, il y a plus de rigole. Ɗum lanni siññinagol ɗo. Mo kala faalaaɗo ko siññinoowo no wayi jooɗagol ka suudu mum siññino. Haa ka ronki wo. Menen ɗo hannde kadi kala sikkuɗo juiday e fii ta Cellou Dalein laamu. Men ukkay yiite on tigi, on tigi faama. Tawa ko ɗum woni nder ton. Ɗum ko ko la poste. Guinéen ɓe, haray taw ko anndintingol on, France taw holli jaɓi plainte on. Ko Mamadi Doumbouya portana plainte kon, France holli no validi. Ko goonga. Hannde yiya FNDC portani Mamadi Doumbouya plainte e nder France. Yiya RFI validi ɗum. Na sama kala ngoy? Na pagay. Emi toro Allah, Allah ɓe ɓe o soki goɗɗo yo maayi nder ton, o yiya ko feƴƴata kon. Voilà. O yiya ko feƴƴata kon non. Goɗɗo e maɓɓe yo maayi ton tun, o ndaara. O ndaara ko feƴƴata kon. O ndaara non kanko Mamadi Doumbouya, ko haa on to aduna on bonani mo. Et puis, Mamadi alaa barki. Jordan, ko barki woni alaa. Si barki alaa e neɗɗo, ko siga ɗi piiji tun o heɓata. Si a yi'i hannde France validi plainte FNDC on, ɓe joɗɗini mo ka plan, haa ɓe holli kanko Mamadi Doumbouya o fenay. C'est un menteur, c'est un démagogue, c'est un criminel, c'est un haineux. O jooɗo non o wi'a jamaa on, non, vous êtes, eyno ɗo jamaa, RFI. RFI holli. Ɓe wi'i menen RFI, men anndintinnay le 8 septembre. C'est-à-dire, une plainte. Eh non, eh non. Ndaare nan, hara ko hollo lan tun dérange de ni. Allô? Salamu aleykum, Pay Moussa, nala ton? Jam tun. Aw, on maa kono mi noddu on e 20. On woni faale mo? Eyi, ko menen haalanno fii affaire de voyage amen o. Voyage on no? Eyi, min inno meɗen mari voyage jeheteeɗo ɗo Europe. Min, goonga no wele? Ka tigi tigi mi waawanaama fuy fii yaadu Europe nani. Ok, o. Merci. On penaale on, mi alaa wolande e gooto ko mi waawataa waɗande goɗɗo. Si min nima mi naɓɓete leyɗe Porto, mi fenay. Ii, min, hay si ko neene gooto, mi wolantaama fenaande fii yaa weltanoɗaa. Si a faalaa non monoɗaa haa fetta. Ko mi waawataa, ko mi waawataa. Mi waawataa naɓude goɗɗo leyɗe Porto. Si a faalaa non yahude Guinée Bissau, lawaama yoɓande paasi Gambie, la Guinée, Sierra Leone, Liberia. Kono si hewtii ka ka bateau yaarete, ka ka avion yaarete, musiɗɗo, ay nay mi wolu penal, mi waawataa. Hii, ɗun nayi tundu ko mayanno. Ka tigi tigi, kala faalaaɗo non yaade la Guinée. Ara ko tampuɗo walla faalaaɗo yahude ndaaroya la Guinée. Ah, d'accord. Kono innugol faalaa yaade leyɗe Porto, faalaa yaade Turquie, ɓee no sikkude min ko leggal mbuuɗi mi darni ka an ɗo, hara ko mi tettu tun mi sammina. Adama, leyɗe Porto on ɗum mo kala yaana e hoore mum. Si neene ma naɓaali ma e ben ma ko yaa wakkilo haa hewtoya. Jokka kadi haaju ma. Tu vois, non, tu fais tes affaires pour toi-même. Leyɗe Porto en, Amérique en, Canada en, ɗum ko yaa wakkilo yaana hoore ma, si Allah no yeɗu ma, ma joɗɗa ka Allah waɗu ma ɗon ka tigi tigi. Min fenanta e gooto, personne. Innugol la wawi waɗugol ko mi waɗantama. Mi nunnantama goy sakko na heɓa espoir e nder mum. Parce que sa fenani goɗɗo tara bonni mo hakkille ɗe. Hi? Voilà. Piiji gon ton ta gooto jaɓu fenangol. Hay gooto. Personne. Ɗum ay nene gooto ma ta wolan mo fenani. On tigi monano ma haa tawa, a ko goonga walanamo de, parce que Allah danduɗo minude, a awa habbo janngo, habbo faɗɗi janngo, haɓɓito, min naa mi kosse. Mi wata wolande gooto fena, wi'ugol mi wallete ko mi watama wallude. Si mi waɗi ɗo aɗa woni fenooru. Ɗum non moƴƴa. Tagaaɗo ta fenu. Ayay garangoy no fempi leyɗe Porto ɗon no wi'a, mi naɓete, mi addete leyɗe Porto, waɗa tournée. Hara non hay 5000 euros ɓe alaa ka compte maɓɓe. Penaale tun, on tertoto ɗum. Kala joomo ɓe yii, ha, mi jombete, mi adda ma leyɗe Porto, mi hokka ma kaydi, ha, mi fuck you kaydi. Min, miɗo mari kaydi ko lannata, miɗo mari nationalité. Kaydi fof ko kaydi. Si ko passeport américain jogiɗa, si ko passeport guinéen mi jogiti, so hewti ka aéroport en fof ko passeport hollirte. Ta gooto yawi to kaydi mum. Kaydi ma ndin ko kaydi ma. Ɓe wi'i sa hewti ka aéroport, hara goɗɗo ko passeport Guinée Bissau jogiti. O to ko passeport England, o fof ko passeport yaltinto. Ka gawre o rewata. Si mo faala non, c'est américain. Si a faala an kadi hara ka guinéen. E on fof ko e biyowal gootal ƴawto. Ɗum no wawa mo innima. He, menen kaka classe business men woni. Kera fi ko ɓaawo jooɗiɗa haɗay ngal yaha. Penaale ko Allah meƴƴi africain ko. Birdi, birdi. Ha, siɗa jooɗi classe business. Siɗa jooɗi ɓaawo. Mi sikki si ngal yimmike on fof ko dow won ɗon ka. Si wi ton kan kan, waɗi ket ket. Mi sikka wonɓe classe business daɗiray fii ko ton ɓe jooɗi. Awa terten e penaale mo. Fodugol yimɓe ko waawata en. Wowlugol penaale ɗe gasata en. Innugol mi waɗante ko, ɗawa waɗande goɗɗo. Ko ka wata waɗande, ko ya waɗu Alla weltano ma. Ko lutti ɗon, ko ya wakkilo. Penaale. Fuf, yiɗa jama yingi wono fenana yimɓe. Min goy min mi acca kay ɗum. Hena leyɗe porto. Fuck you. Amérique, ni, fop baranik. Ko ko penaale. He, jama. Tawi ko passeport ma on, sabu passeport leydi goo nani. Ina ɗo ara, ana di hoore ma e fenaande. O jooɗike ɗo e hekkugol téléphone jemma fof fii yaadu leyɗe porto. Sa yotto ya Niisa. Je vous dis, hein, je vous dis, kala jooɗiiɗo ɗo e hekkugol téléphone jemma on fof fii yaadu leyɗe porto. Sa yotto leyɗe porto, a waawaa hekkuɗo téléphone haa yewtoy ton. E pe merde way. Yimɓe fof no doga leyɗe mum, yaa leyɗe porto. Jooɗee ton non. Chers compatriotes guinéens, on va venir encore ce soir pour vous donner des biens et des miens. On acca yakke de, anndi piiji goo, ko ma haalana jamaa on fii yo laaɓan ɓe pos, hara jilla. Menen meɗen ga, kala fokkutuɗo men toroto yo Allah hewtino e jam. Sa arti kadi a taway men, hara no laaɓi poy. Min monanaaki gooto, lan weltani ndaarayɓe lan ɓen fow, leyɗe ka ɓe ndaarirta lan ton fow. Kono penaale on, min mi jaɓataa. Penaale ɗen mi jaɓataa few, few, few. Ko ɗo yiyata mo, he? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tourne la page. C'est ça quoi. Ko ɗum ɓe innata tourne la page quoi. C'est clair. Je tourne la page. Parce que ta gooto ukkan SRS. Rien absolument. Je vais pas. Kala neɗɗo naadoowo souci e sonja e ɓernde nde, yo Allah woɗɗintine lan ko hara yitta. Min kala ŋermoowo lan, yo Allah itte takko am. Je ne veux pas. Mi yiɗaa souci, mi yiɗaa goɗɗo yo lanndo lan ko mi waawata mo waɗande, mi monoto. Mi yiɗaa ɗum few, few, few. Mi haalana on ɗo nani. Ka gooto noddan fii yaadu leyɗe porto. Ay, na mi naɓay ton yimɓe. Na mi consulat, na mi ambassade, na mi yeeyo billetji avion. Kala ko gollata fii yaadu mi annda. Rien absolument. Je suis pas dans ces médias. Min ko lanndotoɗaa mi fii en faamodiri. Ko honno Dumbuya weccinirte, ko fewndii ka palais, ko honto Alpha Condé woni, Cellou Dalein ko waɗi hannde. Min ko ɗum kala noddoowo lan lanndotoomi. Lanndagol lan ko haɗi jommbaa en. Lanndagol lan ko jokkuɗaa en. Lanndagol lan ko gollataa en. Ɗum fof ta lanndo lan. Fus mi lanndotaako ma ta lanndo lan. Ta naatu e affaire ji am, mi naata e affaire ji ma. Ko wondi e. Ko honɗum feƴƴi ka palais, mi wowlani. Ko honɗum feƴƴi. C'est ça quoi. Moi, c'est ça ma vie. Mais miɗo faalaa yaade leyɗe porto, miɗo faalaa halkude Dumbuya. Ɗe waawi faamondirde. Mais non, c'est pas, ayay gokkoy no noddanmi ɗo. Il faut préparer ton avenir. An a mari avenir ka. Avenir ma on, c'est bon. Y a pas de problème. Sa heɓi avenir a taƴay ɗon seeɗa waɗanami quoi. Min conseil woɓɓe gertogal no ɓuranimmi ɗum quoi. Parce que nde ɗa ñaama gertogal ma ngal, hara tu es en pleine forme quoi. Min ka gooto noddan fii avenir, nodda lan ɗo. Anndi ka jeune, e franchement, ɗa doit organiser de avenir ma on. Kel ko ni yiruɗaa mi ɗo ne. A sikkude min ka kammu mi wi mi cikki quoi. Min mi, c'est-à-dire min mi alaa avenir quoi, an ka hoore ma quoi, parce que tu te crois qui? Tu te crois qui? Hein? Mo alaa avenir no darto lanɗo leydi. Mo alaa avenir no suusa wolde goonga. Mo alaa avenir no wayre groupe de 2000 personnes. Mais c'est des connards ça. Nos Guinéens peuvent imaginer comme un téléphone quoi. Je vous dis, hein, so memmini lan fii ɗum en wata hejjude quoi. Parce que si mi miijitike mi dekonay tun yimɓe ɓen inna yii o dekoni hannde kadi. Hara le mi dekona ko goongaaje tun mi haali yimɓe sampaani. Compatriotes guinéens, on va aller sur le point de I. Hara jama mi haalanno on, miɗo jokki haa RFI bonna innde Mamadi Doumbouya. Jama ko weltagol, si tawi hannde Mamadi Doumbouya suusataa yaltude Lagine. Mi haaluno en, Mamadi Doumbouya wi'i ka palais, o wi'i si Cellou Dalein ko gorko, yo artu Lagine. A Mamadi Doumbouya, mi jaaboto ma ɗo ko wowluɗaa kon. Si tu es homme, a anndi ka a gorko, yalti Lagine ndaara. Au lieu que ya jooɗo ka nder palais, hekka ɗum, wi'a si Cellou Dalein est homme, il n'a qu'à revenir en Guinée. Mamadi Doumbouya, si tu es culotté, si tu es homme, il faut sortir en Guinée. Je te rappelle, je vais mettre 20 sur ton tasse. C'est clair et net. C'est moi qui te le dis, hein. Ɗum kadi mi suuɗora. Mamadi Doumbouya, ɗo ya jooɗo ka palais, wi'a j'appelle tant, tant, tant de revenir. Alors si tu es homme, tu sais que tu es l'homme de l'État, faut sortir au pays. Tu sais qu'actuellement, tu n'oses même pas de circuler dans notre capitale. Tu n'oses même pas de sortir à Conakry. Tu n'oses même pas d'aller dans certains coins à Conakry. Là où tu circulais avant, le moment que tu avais ces conneries qu'on a, le moment que tu étais à ces arts, le moment que tu étais dans ces modes, tu sais bien, je connais ton endroit. Je connais bien comment tu étais. Je connais bien comment ces connards étaient comportés. Regardez ce clochard qui s'appelle Mamadi Doumbouya. Regardez. Hein? Ndaaree. Regardez, ce connard-là disait, il ne connaît pas Alpha Condé. C'est lui qui nous disait, il ne connaît aucun membre de Alpha Condé. Regardez ce connard, hein. Il est là avec Damaro fils. Mais il y a des choses. Les jours que tu as menti sur l'antenne internationale RFI, France 24, il y avait des images qui devaient circuler. On a gardé ces images pour voir si tu étais humain. Nden ñande ko ɗon yaltuɗaa, fenuɗaa, wi'uɗaa Mamadi Doumbouya anndaa Alpha Condé. Mais o photo maa ɗo, o ko an e hombo dariiɗo? Ɗo ko an e hombo ni, he? Mamadi, Mamadi, mi jiiɓete. Billahi, Jordan. Jordan Mamadi Condé. Tu seras déçu et tu seras désolé. Mi waɗay fii yo Lagine fof añ. Kala ka yawɗaa ko yo ɓe tutte. Parce que a fenay. Ko fenooru fus Mamadi Doumbouya. Ndaare he. Na kanko e Damaro ni. E kanko e Damaro. Ma Guinée d'abord. Hino ɗo Mamadi Doumbouya, ndaare. Yo yeddu. Et puis ndaare ka tenue makko no windi Mamadi. On yii M Doumbouya. Vous voyez? Il veut mentir, ce connard qui nous disait, il connaît pas Alpha Condé. Il a dit, hein, il y a cette vidéo qui circulait. Il y a cette vidéo qui circulait, là où il a dit, moi, je n'ai jamais vu, j'ai vu que deux fois Alpha Condé. Et le moment que Mamadi Doumbouya était un garde rapproché d'Alpha Condé, on était au courant. Mamadi Doumbouya était un garde rapproché d'Alpha Condé. Il y avait des images. Et mais les gens voulaient démentir. Awa ɗo non ko kanko e Damaro. Le blogueur biberon. Le blogueur biberon, hein. Il marche avec lui ici. Ɗo kadi o Mamadi Doumbouya yeddu. Malgré tu as connu Damaro, mais tu peux dire que tu connais pas Alpha Condé, quoi. Eh, ce connard-là, ingrat de. Mamadi Doumbouya, ingrat sans limite. Sans limite. Mi holla ɗo ka Mamadi Doumbouya yeeyayno pine. Le moment qu'il vendait des pneus. Ndaare ɗo nani. Eh, la Guinée no yamone. Ndaare un inconscient, un con, un drogué. Hein? Qui vendait des pneus. Yeeyoru pine, yeeya janɗe, hule kole. Hey, hey, kan dandiɗa sonjude la en du kepiru ma. Ah. Na innugol lan ɗo alo. Kan homboni. Bitaw. Yimɓe maɗugol tun noddagol e jo. Hey, hein? Mais c'est qui ça encore? Min ɓii kuccu kaccaari fof no mettiti lan ko. Adama. Vous voyez, les gens là ne veulent pas que la vérité sorte. Hiɓe immini yimɓe ko nodda chaque minute, chaque instant. Mais yaltinay. Piiji ɗi yaltay ɗo, c'est propre. C'est propre. Ça va être propre. Ndu yeeyay nooruɗo o janɗe. Mamadi Doumbouya. Les vendeurs de pneus. Hein? Ce connard-là. Aujourd'hui, il dit que je connais pas Alpha Condé. Il est là, hein? Voilà celui qui disait qu'il connaît pas Alpha Condé. Mais c'est cette image-là qui me fait rire. Hakkunde Allah. Regardez, lui et Damaro. Blogueur biberon. Celui qui les appelle, il dit CNRD biberon. Hein? On a dit, là, il m'a dit, tu te vois ici, non? Tu te vois? Là aussi, tu peux mentir comme ça. Hakkunde Allah, mama, ɓe yawno tun ɓe recruti ɗum 2008, comment on appelle, 2012. Hi, regardez. Vous voyez cela? Putain, no yurmi quoi, en fait. Ça fait pitié de le voir. Ce connard-là. Mamadi Doumbouya. Ko ɗo no anndaa Alpha Condé. Tawi non hay wolanay ɓe Allah. C'est-à-dire, Mamadi Doumbouya n'avait pas de privilège en Guinée. C'est un simple connard. C'est pas un homme de confiance, hein. Mamadi Doumbouya, c'est un menteur. Hande non, ɓe wi'unooɓe ɓeyngu Mamadi Doumbouya ko français, mi wolanno, c'est une Libanais française. Mamadi Doumbouya peut pas marier un Français, une Française, je m'excuse. Mi wowluno ñande goo ka vidéo am, mi wi'i on, ɓeyngu Mamadi Doumbouya waawanaa mo fus, parce que jiwo makko mo o yeeyi on, jiwo makko on jooɗino ka palais. Ay, o ndaari vidéo am on. O wi'i, "Papa, arrête de tuer les gens." O inni jiwu makko kun yo yaltu TikTok. O inni yo jiwu makko kun yaltu réseaux sociaux. Hakkunde Allah. O inni ñande kala o yi'i kun ka réseaux sociaux, o beebinay kun. Je vous dis, hein, je vous dis, Mamadi Doumbouya a dit, le jour que je vais voir ma fille sur les réseaux, c'est tant, tant, tant. Ha o sonkani Amara Kamara, o inni ko Amara Kamara ga woni waɗde ɗum. Naafiki won ko. O sonkani mo. O inni hande kadi o yiɗaa ɓiɗɗo makko on ka réseaux sociaux. Parce que meɗen yaltinde ko ben makko woni kon waɗde. O sonkani jiwunko, eni jiwunko yo yaltu ka réseaux sociaux. O yiɗaa mo ton. Adama, vous allez savoir qu'est-ce qui va passer exactement. Vous allez voir, hein, ce connard Mamadi Doumbouya qui essaye de nous dire tant, tant, tant. Hara musiɓɓe an, wonɓe lan ndaarude hande ko ñalaande weltagol, ñalaande barkinaande ko tawata tawo, kanko Mamadi Doumbouya, bien entendu, France validi ko faalaɗen kon, portangol Mamadi Doumbouya plainte hino. RFI joɗɗini. Ɓe windi ɗo, o waray, une plainte était déposée le 8 septembre en France contre le président de la transition guinéen, Mamadi Doumbouya. Donc, haray mandat on, avocat on depuis déposi mandat d'arrêt. Ko FNDC neli mo kon, haray kala ko ɓe yi'i Mamadi Doumbouya, ko mandat d'arrêt international. E Allah, e awa hino jama. Ɗo tawo, ko ɗum ɗo holli Mamadi Doumbouya itti ɗo, itti le 8 septembre. Hay si ko Sénégal o ari, autorité ko wiyetee kon, e honno ɓe wiyata ɗum, Interpol, no yaanana darnugol mo. Hii, itti ɗo. Mo mari mandat d'arrêt, mo duwa nootagol. Si tawno non ɓeyngu makko ko Faranse, jooni men anday. Haray mo mari ko wiyetee ko mandat d'arrêt. Fewndo ɗo ni o susta yaltude la Guinée. O susta yawde hay paamala ko susta yaade. So o buusi tun ko katap, garap, nanga mo soka. Ko ɗum fewndi. Haray waɗanaama mandat d'arrêt international. Ayi, fewndo o miijantono Cellou Dalein mandat d'arrêt. Awa ɗo kadi o Ali Touré e yaltini. Ɗo na mi windi e ko RFI. RFI Afrique. Ɓe wi'i plainte on déposama ka tribunal Faransi. Haray kala ka Mamadi Doumbouya yi'a ko mandat d'arrêt. Ko ɗo non woni arde, ko yurmi e ko kirɗi kon musiɓɓe an wonɓe lan ndaarude. Andi piiji ɗin, miijagol ko moƴƴi no moƴƴi. Miijagol ko moƴƴi hino moƴƴi. A miijino a darnay Cellou Dalein. On miijino o waɗanay Cellou Dalein mandat d'arrêt. On miijino kala ka Cellou Dalein yi'a ko yo nange. Hande non ko Mamadi Doumbouya deppana plainte wal wenngal. Plainte original nde Cellou Dalein no yaha to no jindida e Porto. Mamadi Doumbouya no mappi no sonkana yimɓe ka palais. Je vous demande de partager encore la vidéo pour que ça soit plus fort encore, plus fort, plus fort encore, chers compatriotes. Donc, c'est clair et net. C'est clair et net. Hara musiɓɓe am wonɓe lan ndaarude o saa'i ɗo, e hino wiyetee ɗo ministre des Affaires étrangères mo mi wolata e innde mum, layifuujo kadi. E hino o bandijo ɗo, o yahi Ghana, o iwi Ghana, o yaari London, o jindi nokkeeli buy. Ka o yahi o ɓe inna Cellou Dalein arino ɗo, men wallata. Je vous dis, hein, ka o yaari o, ka o yaari. Ɓe a Cellou Dalein ko ɗe balɗe ɗo iwi ɗo, men alaa on wallude parce que on feewa, ko on bandi, transition mon on laaɓa. Ndaare ɗo, ndaare ɗo nani. Ay ɗo, wo les entes ne comptent plus face à la CEDEAO. Ce n'est qu'une organisation de dires d'alliés de droite de gauche ou droite. Haray ɓe wonni ɗo, kanko de o wi'i, eyno mo, nini mo moni mo wara ɓii huɗaaɗo. Mo taƴinirno mbuuɗi, ɓe jonnaali mo. Jonno huɗaaɗo o wi'i, o hannde kadi wonaa CEDEAO o wiyata gouvernement de la transition o yo ɓe yaaru nano walla yo ɓe yaaru ñaamo. Awa so wii on dartoto ɓe, laaɓanay on poytawo, ko innugol Lagine men yaltini on CEDEAO, wonon pays feereejo. Ɗum no waani président CEDEAO yo yaro ndiya. Tanan ɓe no jooɗo no wiya, nous sommes parmi des personnes qui sont composées la CEDEAO. Ko non composé ɗum. So wii on respectata règlement ji CEDEAO ɗin, on yaltay ka CEDEAO. Billahi wallahi tallahi, ɗum c'est clair. Si sa woni e mouvement, tawi a respectata règlement mouvement on, ɓe yaltinte nder ton. C'est clair et net. Sa innama hannde, ko CEDEAO tawaɗa, a jaɓaali respectude règlement CEDEAO on, tu seras incliné. Ɗum no wawa sa naadama e groupe, exemple groupe WhatsApp, ronka respectude règlement ji ɗin, ɓe bloka numéro ma on. A naɓitay ton message, a naɓata. Donc yo laaɓu poy, hannde kadi, si Lagine taw wi'i jaɓata règlement ji ɗin, d'ici fin de mois, on yiyay sanction janɗuɗo hino arde. Sanction feetuɗo fen contre CNRD. Haray musiɓɓe, kanko ministre affaires étrangères on, himo maapi. Haray non o suuɗoraano de. On yi'i ɗo, o wi'i mo monani Cellou Dalein. Wo sabu nak o yi'i, woy mo conseil de Cellou Dalein. Regardez bien, c'est pas moi qui a écrit. Wo c'est un conseil pour Cellou Dalein. C'est connard. Tu peux conseiller Cellou Dalein? Le ministre d'Affaires étrangères, tellement qu'il est paniqué, il est bloqué, il dit il veut conseiller Cellou Dalein. Votre souhait était prendre Cellou Dalein, lui foutre en prison. C'était votre objectif. Et votre manipulation n'a pas marché. Il y avait des blogueurs qui étaient payés, des blogueurs peuls, que je connaisse, que je ne peux pas prononcer leur nom ici pour les donner des valeurs. Ils ont dit, il faut que Cellou Dalein rentre en Guinée. Je ne peux même pas vous appeler des blogueurs, des facochères, parce que vous n'êtes pas des blogueurs. Un blogueur qui ne peut pas regrouper pendant des heures 1000 personnes ou 200 personnes d'abord, et ou 100 personnes n'est pas un blogueur. Un blogueur qui se dit blogueur, sans humilier quelqu'un, sans faire de règlement de compte, sans insulter des gens, sans faire de la haine et de discours haineux, il ne peut pas regrouper 1000 personnes, c'est pas un blogueur, c'est un facochère. Un blogueur qui ne peut pas, je dis bien, regrouper 100 personnes, qui ne peut pas avoir 500 partages, c'est pas un blogueur, c'est un simple facochère, c'est un amateur. Vous comprenez? Il y a plusieurs qui se disent nous sommes blogueurs, sont pas blogueurs ni influenceurs. Parce que si na goɗɗo ɓe hersini, walla si na goɗɗo ɓe yenni, walla si na goɗɗo ɓe woni ittaade mone, ɓe waawataa heɓugol hay 500 personnes ndaarayɗo ɓe. Dans 10 minutes, il peut pas l'avoir. Nana ɓe inna menen ko men blogueur ɓe. Mais hara ko berpale. On to wonɗon blogueur. Hande a wata mottindirde hay 150 personnes. Ɓe wata mottindirde. Penaale tun. Nana ɗum ni jeeɗe. Ko menen, ko men. Fenaande. On fenay. Hakkunde Allah on fenay. Ah, donc, ça montre la différence. Vous n'avez pas la qualité. Anndi si ɓe wi'i, sa inni a forsay, oto hangal paanay. Ina ɗo ɓuy min ni o. Sina goɗɗo ɓe yenni walla ɓe woli fenaande. Ɓe waɗi règlement de compte o yeeni hara ko beppale. Ɓe wata heɓude hay 100 personnes darayɗo ɓe. Ɓe pas, ils n'ont pas le style, quoi. Ils n'ont plus dans le mode. Anndi sa alaa ka mode, a wata yadde e jama on, quoi. Si tu n'es pas dans le mode, c'est-à-dire le caractère de l'enfant là, tu peux pas aller avec 2000 personnes. Tu peux pas aller avec 2000 personnes si tu n'es pas dans le mode. Tu vas être dans le mode. Tu vas être dans le mode. Si tu n'es pas dans le mode, mon gars, tu peux pas être comme nous. Tu ne peux pas. Et il y a beaucoup de personnes, Allah yaltini non, mais il veut insister encore pour rester. Kayda, ɓe jeejindira. Ils l'ont pris dans le mode, ils forcent la situation, mon gars. Donc, chers compatriotes, c'est pour vous dire ce qu'on a, soi-disant ministre d'Affaires étrangères, il est inquiet. Il est tellement inquiété, tellement inquiété. Hande, hande, il sort dans les médias. Et le ministre et conseil Cellou Dalein, s'il devait utiliser le cropasse politique, hey, je vous dis, comment un ministre d'Affaires étrangères se flanque dans son bureau pour dire que j'ai des conseils pour un opposant. Parce que Cellou Dalein a percé. Cellou Dalein a percé les trous. Donc, c'est pour vous dire aujourd'hui, Cellou Dalein à l'étranger, le ministre d'Affaires étrangères a compris, il ne peut plus regrouper rien en Guinée. Il a compris. Maintenant, la solution, c'est être dessoudé parmi tous les membres de CNRD. Hannde holli, kanko ministre des Affaires étrangères on, o lanniima pagol. Hannde sa yi'ii ɓe no jooɗii ka birooji mum, ko Cellou Dalein waɗi en ɗum, ko Cellou Dalein falli en, ko Cellou Dalein haɗi en ampe, ko Cellou Dalein haɗi en resisugol, ko Cellou Dalein waɗiri ni, waɗiri ni. Mais vous êtes connard. Vous n'avez pas des objectifs. Vous n'avez pas une mission. Les CNRD étaient venus le 5 septembre 2021 pour dire, voilà, nous sommes là pour organiser les élections. Mais vous nous montrez, vous voulez confisquer le pouvoir, ça ne marchera pas. C'est impossible. Impossible. Alors, musidɓe on ɓe landaarude o say ɗo, kollugol on fewndo ɗo CNRD on lannii maapaade. Ɓe lannii maapagol. Haray non, kanko Mandiang Sidibé naafigiijo on, o fuɗɗike winndugol kadi. Wo hara o yima, he, hannde ko Mandiang Sidibé woni innugol wo ko en ethno. Ndaare nani, regardez bien. Actuellement, ko Mandiang Sidibé, mo fulɓe ɓen danki Sénégal ɗo, ñammini. Ko ɗum ɓe wi'i, yiɗu hoore ma, ta yiɗu leñol goɗɗo. Je vous dis, hein, je vous rappelle encore. Hannde si mi yii Mandiang Sidibé no uddita sekko mum kon, wowla pullo ko boni. Mandiang Sidibé ko dugula quoi. Na mere Allah waɗi mo handicapé. Ɓe wi'i sa yii Allah waylidiri goɗɗo quoi, sanzi mo e jama on, anndu no woodi ko boni e makko. Billahi wallahi tallahi. Mandiang Sidibé arno e sa yare ko sokko ala sina o tori. Si tawno na fulɓe ɓen, Mandiang Sidibé ko o maayanooɗo e kaso. Mais aujourd'hui, c'est lui qui nous traite des ethnos. Mais c'est propre vrai. Mais ɓe wi'i, en torino Allah kala bonɗo, wonɗo bonaade e Cellou Dalein, faamini no moƴƴi, yo Allah pottin mo Cellou Dalein, si Cellou Dalein laamo. En yii hannde Faas, kanko Sule Caangel. En yii Faas, kanko Usmaani Gaawal. En yii Faas, o wi'eteeɗo Alpha Boubacar. En yii Faas, kanko Usmaani Gaawal. Et ça reste des personnes encore. Ils vont percer. Ils vont percer encore. Je vous dis, je vous dis, hein, yiɗu hoore ma, yiɗa leñol ma ngol. La Guinée, c'est pas une famille. Enen fulɓe ɓe ƴetta goɗɗo, fabriquen mo, waɗen mo neɗɗo. On tigi sikka gayni, haɓɓito dartoto en. Awa le 2 octobre, min boycottay kala concert waɗɗo Conakry. Le 2 octobre, kala sikkuɗo waɗay ɗon Mama Yawi. Le 2 octobre, mi haalanay ɗo to kala pullo, woni promoteur, woni kala wonɗo, kala mo mi yiino affiche photo Takana Zion, je ne éviterai pas de dire que tu es un fils de bâtard. Je te le dis, hein. Quel que soit, mi wi, wi woni promoteur, woni Afrique, woni Europe. Kala on pullo naafiqiijo, ƴettuɗo photo Takana Zion affiche ka page mum pour le concert de Takana Zion le 2 octobre. Haray c'est un fils de bâtard, on n'éviterait pas de le dire. Parce que no woodi fulɓe naafiqiiɓe quoi. A yiyay ɓe, minen ko Lagine fof men wonani. Hara si ɓe waɗi concert, a yiyata ton Sosojo. Si ɓe waɗi ton concert, ɓe yiyata ton Maninkajo. Et pourquoi aujourd'hui, il a laissé Koya? Il a laissé l'esplanade du Palais du Peuple. Il dit c'est au stade de Lansana Conté, il va faire un concert. Parce qu'il sait que sans nous, le peuple, il n'existe pas. Sans nous, le peuple, il peut même pas avoir 1000 likes. Et pour qu'aujourd'hui le peuple soit méchant, il faut qu'on s'engage. Il faut que hollen kon bêtise ko ɓe woni kon waɗde, on peut plus, on peut faire plus. A walati ɓe nama ko culture. I fattu culture on ɗo. Culture ɓe yaade ɓe yiida e Mamadi Doumbouya. Ha, ko culture. Ko culture ɓe yaade ɓe yiida e laamu ngun, ko culture. Uccu. Hara na sabu no mis. Abboto ami ya promoteur no meɗɗi ɗo. Mere mi sornidira ma sikka ko tricage. Billah wallahi tallah. Parce que ko no jooɗi tun no wola penale. Eh, ah, la Guinée c'est une famille, c'est pour la culture. Ko onon tagi culture. Ha? Ka ɗon andi culture ɓuri men. Mais vous vous connaissez, vous vous faites comme vous êtes des connaisseurs. Aha, in koy man jalla jiwoy quoi. Habbe, on yiyay men. Hande no woɗɗo artisiiɓe fulɓe ɓe susta waɗde concert ay Conakry. Ils vont faire des concerts dans tous les pays limitrophes. Il n'ose pas de faire un concert à Conakry. Nana ɓen no jooɗo no wi'a, "Andi, c'est la concert, donc c'est la Guinée quoi." Ah, c'est la Guinée qui gagne le moment que le Peul perd. Nande pullo perdi o ɓe, c'est la Guinée qui gagne. Vous êtes con, hein? Min miɗo ɗo, mi torotaako commerçantjo pullo. Miɗo ɗo, mi torotaako neɗɗo fii yo waɗanan. Miɗo ɗo, a waɗiranan lan fii yo mi wonane naafigiijo. Parce que ɓe wi'i si ka beppeeri, a abboto yo goɗɗo waɗane. Anndu tun non, ko Alla waɗani on, Alla kay no waawma waɗangol. Sois croyant. Crois ton job. Crois ton travail. N'attends rien de personne. Hannde si no miɗo ɗoonu, depuis mi naati ka réseaux sociaux, hara miɗo habbino ko tuma goɗɗo yoɓani la loi, si o si mi waɗa vidéo. Est-ce que hara miɗo ɗo? Habbinooɓe ɓen ɗum fof Alla seekindirino ɓe, parce que Alla holli ɓe, kamɓe c'est pas des hommes dignes. Habbinooɓe ɓen fof, ay ɓe fenuno e hoore an. Ah, no waɗi naɓanooɓe 100 euros, 200 euros. Ah, ɓen wonanooɓe jonneede ɗum, Alla fermino ɓe sekkooji ɗin, parce que ko ɗum wonno objectif maɓɓe on. Mi woniraali Dakar ɗo fii mi yaw ka patronjo pullo. Parce que mi habbora ya waɗana. Sa waɗani lan, a weltani ma, sa waɗana lan, mi réclamama fuu, sérieux absolument. Si no neeɓi neeɓi, jinde teyata ko an heɓoyta haaju e an. Bien sûr. Tu vois? Alors, ce que je vais vous dire, chers combattants, les hommes de combat doivent pas compter sur quelqu'un. A nanay ɗo buy no wi'a, "Ah, a waɗanay ɗo goɗɗum. E haray Cellou Dalein calculama. Walla Hajja Halimatu, tu fais ça à cause de Cellou Dalein ou Hajja Halimatu? Tu fais à cause de toi, à cause de ton peuple. Tu ne fais pas ça à cause de quelqu'un. Tu le fais parce que tu le fais. Tu le fais parce que tu peux le faire. Mais quand tu attends quelqu'un de quelqu'un, tu vas être tombé, mon gars. Parce que ɓe wonno ɓe waɗde ɗum fof, sabu yo Cellou Dalein waɗan ɓe, walla fii yo leñol waɗan ɓe, ɓe fenay. Alla yiɗaa fenoowo. Alla yiɗaa neɗɗo fenaandeejo quoi. Ko ɗum ɓen fof Alla piitino ɓe neeɓi. Depuis car longtemps. Parce qu'ils sont là à compter sur les gens. Ah, kaari wallaali lan kaari. Mais an kadi waɗa walla kaari. An ɗa yeli wonugol tun walleteeɗo. Dans ta vie, an a wallataa gooto quoi. An durant toute ta vie, ton objectif ko yo yimɓe walle quoi. Eh, Adama, faut changer. Ɓe wi, accu sanza. Ta habbu tun an ko tuma goɗɗo waɗan ma wo, si wona dans le plaisir. Torike Alla, ay ko an waawi. Alla waɗan wallowo tan, wonu walleteeɗo tun. Dans ma vie, c'est ça mon objectif. Mi toroto Alla yo rewnu arkiseeji yimɓe ɓen e juuɗe am, mi wona walla e ɓe yimɓe. Min mi yelaaki ka aduna an, hara ko tuma waɗanɗaa mi wo si mi ñaama. Walla ko tuma okkorɗaa mi wo si mi waɗa besoin am. Je vais toujours être dans le service des personnes. Mi wona wallowo quoi. C'est ça mon souhait. Billahi wallahi tallahi, c'est ça mon rêve, moi. Mi yiɗaa wonugol tun, ah, ko mi walleteeɗo quoi. Mon objectif, moi, c'est pour aider les gens que je peux aider. Mi ndaara mi tawa, oui, an on miɗo waawma wallude. Si mi walliima, wonay sabu. Kono sa yi goɗɗo yigol, menen ɗo fulɓe ɓe waɗanaali men hay fuy. An ko no waɗɗa fulɓe ɓe? C'est des conneries. Ben, je connais de la commerciale qui est là, quoi. Fils de bordel. Chers compatriotes, wonɓe lan ndaarude ɗen arde non ko feƴƴi kon ka nder Palais Mohamed V. Fii hollugol on tawo, hanki Mamadi Doumbouya, y avait pas de pagaille. Il était serein. Musidɓe wonɓe lan ndaarude, Paykun Saare ko no yaarata non, ko non welirta. Men hawja. Musidɓe ka nder palais hanki, sofuno hakkunden e Alla. Hanki mawɓe bus ka nder palais faalano sofugol ka tuube maɓɓe. On accay hakke. Koko waɗi mi woni wolde. Mamadi Doumbouya joɗɗinno hanki ambassadeur ɓe goo leer 3 ka salle d'attente ka palais. Ka tawata hay toilette alaa. E nder ɓe mawɓe, e nder ɓen ambassadeur ɓe, consulat ɓe, tawnooɓe woɓɓe maɓɓe no ton, ɓe watta waɗugol leer 2, ɓe yahaali toilette, ɓe hibbi ndiyan. Ɓe lanndoo gardiiɓe ɓen, honto toilette woni ɗo? Ɓe wi'a c'est à l'intérieur. Ɓe jaɓaali ɓe hay jonnugol. E nder ɗum ɗon, Mamadi Doumbouya yaltoyi vers 20 heures. Vers 20 heures. Ay o yalti ko discret, kono no gasa ka yaltoya. Ay Moussa Moïse filmuno. Kanko Mamadi Doumbouya, o sonkani ambassadeur ɓe ɓe, le diplomatie, ambassade France on, ambassade Amérique on, consulat ɓe wonɓe ɓen ɗon Lagine, o sonkani ɓe moƴƴa. Il a craqué pour que Alpha Condé revient. A sikkay hara ko ɓen diplomatie ɓe signunoo accord yo Alpha Condé yaltu Lagine. O inni Albarak, ko ma o ferma. Ɓe wi'i o fermu. Mama, ka ɓe yaltata ka nder palais. Otooje bonnaaɗe ɗen, mi holla on ɗo otowal gootal. Tawngal ngal ka nder palais nder ton. Kamɓe force spéciale on, parce que wolaali ɓe. Ɓe lanci otowal ngal. Mi alaa non haalande goɗɗo ko otowal hombo. Kono mi holla on tun otowal ngal ɗo yi'on. Otowal ngal ka nder palais ɓe bonni ngal. Mamadi Doumbouya ko waɗɗa kon ɗo metti lan. Parce que ɗum ko égoïsme. Ko règlement de compte. Mais mi alaa haalude innde maɓɓe, kono ñande goo mi wowloyay. Mi holla on otowal ngal. Minute. Non, a oɗo ko immo ka nder aéroport. Voilà. On yi'i otowal ngal? Ino otowal ngal. On yi'i ko ɓe koli ngal kon. Vous voyez la voiture? Ka nder palais, ndaare ɗo en, hino. Ɓe teyi pas. Ɓe teyi pas parce que les gens qui étaient dedans, les ambassadeurs étaient paniqués. Ɓe huli. Hannde buy no yaltude. O ini, ini ɓe yaltude ka aéroport. Ay ko vidéo ɓe addani, ay mi annda. Hiɓe yaltude. Ni, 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 ni. Jamaa on no yaltude. Wallay diplomatie ɓe bus ko ɗon kupi billet en ligne. Yaltugol leydi ndi. Yaltugol, ndaare ɗo en. Ka nder palais. On yi'i otowal ngal. Ɓe teyi pas. Ɓe teyi pas ɓe lanci ngal. Hakkunde e Allah. Mi alaa haalde ɗo innde maɓɓe. Mais c'est bizarre de le voir. Un règlement de compte. Ɓe wi'i si ɓe yaltii, ɓe wowlii, ɓe waray ɓe. Ayɓe ɓe anndi ko feƴƴi nder ton kon. Mamadi, j'étais au courant. Ko waɗɗa kon fof panki ka nder palais. Tout était avec des audios. Mais tu fallait pas le faire. Tu as raté encore. Parce que ɓe ɓe sikkata intimidé ɓen no ɓurma. Ils sont déjà fait des comptes rendus. Et ils vont sortir à l'aéroport aujourd'hui. Plusieurs sont sortis. Ay Mamadi Doumbouya woni au courant. O anndi iwɓe ɗon ɓen buy ka aéroport yaadi. Yaari. Parce que Air Sénégal no en ligne. Il y avait aussi Trace Airlines, il y avait Air Mauritanie, il y avait même Air France. Buy ko ɗon kupi billetji mun ɗin en ligne yaltugol ko, il y a des consulats qui sont sortis du pays déjà. Il y a plusieurs. Ay Mamadi Doumbouya anndi ɗum ɗon. Ko ɗon direct ayo tawi woɓɓe embarqué ɓe o faalano arrêtude. O intimida fii nanngugol Alpha Condé. O, e fii Alpha Condé artu. On kon Mamadi Doumbouya waɗi. Je vais vous dire, hein, ce soir. O yahani directeur aéroport on. Directeur on o yahani. Il y a des médias même qui ont parlé la réalité. Il y a des médias qui ont dit, hein. Il y a des médias. Ni, ni, ɓe ndaarde lan ko ka nder aéroport. Ka nder aéroport, ni, ni, ɓe ndaarde lan. Ndaare ɗo. C'est l'aéroport de Guinée Conakry, ɗo yii. Ka nder aéroport. Vous voyez? Donc, o yii ni, ni ka nder aéroport, eh. Ka nder aéroport, ni, ko mi wona ndaareede ton. He, jama, a yi'ay men jooɗi ka nder aéroport, har ɓe ndaaran mi ton. Ka palais Mohammed V. Il y a des images même, écran ji ni ɓe joɗɗini. Hiɓe ndaara lan ni, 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 ni. Ça fait pitié de le voir. Ce connard, ce petit bambin qui va essayer de jouer avec la diplomatie. Et je te rappelle, Mamadi Doumbouya, je t'avais dit, si tu essayes de tromper l'axe, tu seras trompé. Parce que je te le rappelle, tu ne seras pas toléré en République de Guinée. D'ailleurs, mon objectif était une vision très franche. C'est de rappeler Guinéens, tu n'es pas un homme de parole. C'est de rappeler aux Guinéens, tu n'es pas un homme qu'on cherche. Parce que tu as trompé toute une vision le 5 septembre 2021. Tu n'es qu'un menteur, Mamadi Doumbouya. Mamadi, Mamadi Doumbouya, o immini jama, o immini sooriiɓe ɓen, yo ɓe yahu ka aéroport, ɓe nanga directeur aéroport on e secrétaire jo makko on. C'est des hommes de force spéciale. Miijitoɗaa non e nder aéroport. Secrétaire jo mo tippaaki golle. directeur jo wonɗo contrôle de aéroport on. Ɓe ƴetti mo, ɓe tippini. Ɓe yaltini mo des hommes camouflés. C'est bizarre de le voir. Dans un aéroport. Le moment qu'il y avait une vol qui voulait débarquer, décoller. Yimɓe ɓe nder ton huli, ɓe maapi. Y avait une tante qui m'a appelé, o inni mi anndaa ko sina attaque waɗi ka aéroport, hakkunde Allah. C'était bizarre de le voir. Il a attaqué l'aéroport, ils ont pris la sécurité. Mais Mamadi Doumbouya, ɓen fus waawanaama. Hé, terto ɓen, c'est des innocents. C'est-à-dire, le problème de la Guinée, c'est toi-même, Mamadi. Na ɓen directeur ɓe, na ɓen assistant ɓen fus waɗa. Ɓen kala client jo arɗo na kamɓe jeyi vol, na kamɓe yeeyata billet. Mais il peut empêcher qui? A arɗo ɗo wo ko ɓe waɗane compte rendu, kere ɓe anndi kaari e kaari an e on ɗo mari problème. Mamadi a feeti, je te dis, hein, tu es devenu crazy. A feeti fen. Ay non a sikkude hari. Tu peux faire la Guinée comme ton agenda. Tu peux faire la Guinée comme tu veux. On te rappelle, tu mens. Ko mi toroto ma non si ɗa luttiri barki. Ko ɓuri fanɗude. Wallahi ko ɓe bebinirta ma ko huunde wootere mi haalante. Ɓe aray ɓe bebina ma. France aray bebina ma ɗo fi soofingol on mo maana. Ko ɓe hollata exemple on. Ɗum non laaɓanaama kono laaɓante. Wallahi Mamadi Doumbouya. Billahi wallahi tallahi. Ya anndu tu fewndo ɗo. Alaa Guinéenjo hay gooto wonɗo ɓaawo ma. Ɗum ko un. De deux, France bebinte fii no ɓe soofinira o mo Mali yawre nde o yawi nden France. Ɗum ko deux. Je te rappelle aujourd'hui, alaa ko watta code de popularité mum en ronkata boycottude ka capitale Conakry. Billahi wallahi tallahi. Accu non haa le 2 octobre feƴƴa. Yi'a kadi Conakry visage goo. Le 2 octobre, les jeunes de la capitale vont te montrer notre visage, Doumbouya. Tu te souviens, le 5 septembre passé, tu as financé des bus, des taxis, tu as payé les gens. Il y avait des vidéos en preuve. Min holliri min ni Mamadi Doumbouya mi boycottay. Sikkuɗaa ko sama kala. Anndi, je suis écouté moins de 24 heures, lawama inndugol 100 000 Guinéens no waawi lan heɗaade. E 100 000 Guinéens wonɓe Conakry heɗoto lan. Hiɓe anndi le kala ko mi wowli, ɓe waɗay. Parce que ɓe anndi mi wolantaa ɓe fenaande. Je suis pas là pour les utiliser. Alors je te rappelle, tu attends aujourd'hui, le 2 octobre. Je te rappelle trois choses, Mamadi Doumbouya. Regarde ma vision. D'ailleurs, j'inscris aux jeunes de ne plus fêter la fête d'indépendance en Guinée. Il y aura un deuil national déclenché dans notre capitale. Dans le 20 septembre, il y aura une grande manifestation à côté de l'États-Unis, appelée par les CNRD et appelée par les FNDC. Je rappelle, le 2 octobre, les FNDC vont lancer un appel à tous les citoyens guinéens du monde entier. Les fêtes d'indépendance ne sera pas liées. Déjà, Mamadi Doumbouya a compris. O anndi, c'est-à-dire ils vont, parce que ils ont essayé d'utiliser l'image d'Alpha Condé, c'est pas marché. Maintenant, le 2 octobre aussi, ça sera boycotté. Et du monde entier va voir. Parce que menen, a waawataa men utiliser fii intérêt ma personnel. Et ces images que tu cherchais le 5 septembre, du monde entier a compris. Aucun Guinéen, aucun Guinéen ne te soutient. Hannde kadi aduna Allah on, e radiooji ɗin, e population du monde entier on faami, gooto wonanaama. Et c'était l'objectif. C'était une vision. C'était l'objectif de la jeunesse. Hannde, alaa hannde mo wolanta Mamadi Doumbouya de Nzérékoré à Yomou, de Yomou à Conakry, de Conakry à Labé. Gooto wonanaama. Hannde kay non ɓe artiste ɓe promoteur ɓe wonɓe waɗde ɗo concert le 2 octobre et le 1er octobre. Le 1er octobre, on peut valider. Mais le 2 octobre, ça sera boycotté. Ça, je rappelle à tout un Guinéen qui me suit. Je rappelle, je dis, ça sera boycotté. Mono faala non testa tous les moyens. Ça ne marchera pas. Ça ne marchera pas. Parce que oɗo, o wata waɗde ko Alpha Condé waɗi ko. C'est impossible. Ça ne marchera pas. On yi'i goy, no men boycottiri non le 5 septembre. Maccuɗo wuɗaaɗo waɗa coup d'état. O wara ɓuri yimɓe 10 e nder lebbi 12. Oyna ko yo jamaa on yaltu weltanoo mo, kana men huɗa. Kala waɗɗo ɗum walla mo men yi'i no waɗa ɗum, walla no moƴƴina ɗo t-shirt fii soutenugol ɗen penaale, men tippa e on tigi vrai vrai. Parce que hannde sukaaɓe no jooɗi Lagine, ɓe wonino commerçant fabrique. C'est-à-dire ka yiɗaa ɓe moƴƴina t-shirt o yeeya. Ɗum non lanni ɗo hannde kadi kala ka feetetee ɗo woni fête d'indépendance. En anndinay aduna Allah on, awa Lagine no woodi leñol colonisangol. Ɗum ko leñol Fulani, leñol Pullo Fuuta. Nous sommes colonie. Kala sikkuɗo feeta e fête d'indépendance e nder Lagine, mi huɓɓa yiite makko. Ɗum siɗa faala jaɓa, siɗa faala acca ɗum. Hannde kadi pagay alaa nder ton. Lan anndi non d'ici le 2 octobre, si Allahu Lanɗo jaɓi, haray Lagine na fettugol indépendance fewndodi. Si tawi, inchallahu, si Allah jaɓi, haray na ɗum fewnduduɗen. Abbe tun, a yawre nde ɓe faala yawaade nden e CEDEAO, laaɓay jooni. No gasa, e nder yontere nden, ay Alpha Condé yaltinaama Congo, laaɓanay jamaa on kadi ko feƴƴata kon yeeso. Haray ɗo non jamaa ko anndingol on Afrique du Sud on, e telen Espagne on, président Cellou Dalein yahay. Wallahi Lagine jooɗe ndaaro. Cellou Dalein, ko kata wone tun élection yahaaka. Ko ta wone tun Cellou Dalein ƴettaama, imposama, waɗaama wasi ko coup d'état. Kono ko min haalani on, Cellou Dalein wona e opposant jo premier yawo 99% ka élection. O ƴetta laamu ngu hara concurrence fus alaa. Hara concurrence gauche à droite alaa. Ndaare tun. Ko ɗum Cellou Dalein wi'i on, à la première tour, o henndoto laamu makko ngu. Ko wala poy. D'ailleurs, hannde Cellou Dalein hombo yatta élection Lagine? Hombo? Personne. Personne. Ko min ƴettata ɗon opposant o tosogo ko won tun ko kanko tun yahi. Min ƴetta gokkoy min jonnoya 2%, min jonna gokkoy 3%, min jonna gokkoy 4%. Élection on frappete 2023 tun, iyo, direct. Cellou Dalein hay gooto o yaadata. Hay gooto o yaadata. Personne. 2023 o yiyay koko la poste. Cellou Dalein henndoto laamu tawa no lewi. Ara kadi ko 100% quoi. Hee, no jibini on. Si Alpha Condé, Cellou Dalein yiidi Afrique du Sud, on yiyay ko feƴƴata ko e nder Lagine. Ko ɗon anndoton ko Dumbuya maapi kon. Parce que mi annditinay on. Fewndo ɗo ni CEDEAO fermi ko wiyetee kon anti-putsch e ley konngol France. Anti-putsch non, ɓe suuɗora en, ɓe suuɗora. Si Mamadi Doumbouya waɗanaama embargo, ɓe wi'i mo exemple, dans 90, c'est-à-dire, si ɓe wi'i mo dans 30 jours, un mois, sa organisaali élection transparent, parce que mi haalanay on ɗo, na Mamadi Doumbouya jonnata date de la transition. Non, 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 non. On yii taw États-Unis, ɓe wowli fii mum. Afrique, ɓe haali fii mum, France haali fii mum. C'est-à-dire, ɓee ɗoo no woodi ka ɓe woni foktude Afrique du Sud. No fottirano non Burkina Faso tan Sékouba Konaté. Je vais le dire ici. Parce que Guinéen ɓe ɓen, ko maa mi haalana Fulɓe ɓen. On anndi tan ko Alpha Condé laamoto, na Sékouba Konaté fixe date de la transition. Mamadi Doumbouya si saloyke non, jaɓugol on date ɗon, parce que ko forcé. Oy médiateur jo CEDEAO on ko wowli kon ka, ko huunde laaɓunde pos. Si Mamadi Doumbouya jaɓaali date mo aduna Allah o jonni mo on fii waɗugol durée de la transition on la Guinée. Oy fewndo ɓe anndaa e durée de la transition maɓɓe on ka, ko woɓɓe no wi'a 36 mois, woɓɓe no wi'a wanaa ɗum. O yi Ousmane Gawal e Amara Camara ko ɓe wonno yeddondirde kon ka télé. Ɗum non yani hoore mon. Awa, d'ici peut-être fin de mois, inchallah, si Cellou Dalein yahi Afrique du Sud, accord on signama. Ko ɗon CEDEAO on yaltata wi'a, men jonni la Guinée haa date kaari organisugol élection. Si ɓe waɗaali, men ariranay mo no men ariranno non Yaya Jammeh. Ko ɗon non anndoton ko foti kon. Ko ɗon non anndoton si Mamadi Doumbouya insisti, ɓe haɓɓay mo haa o yoora. Ɓe haɓɓay mo haa o sikka ko e kaɓɓol o waɗa. Neɗɗo mum fuyante mum. Hi? No muusi. A yii siga Mamadi Doumbouya, neɗɗo tokkaynooɗo paɗe, no wara Pullo Fuuta ɗum ɓutta. Ɗum ko jaasere quoi. Billahi wallahi tallahi. Kono, en reway ka duwa ton, mi wolanii on en waretaake mayre, en laamoto Lagine. En wonataa Lagine haa wonira nii. Luttirtaa nii, billahi wallahi tallahi. Mo no faalaa non, ko min ɓe attotoo warde. Hay min ɓe wari lan, combat on continue. Hay min goy, là où je vous parle là. Hay si ko min waraa, Hannde, hannde. Janngo kadi woɓɓe goo continue. Ko ɗum anndirton lannataa. Woɓɓe waranooma neeɓi. Haa woɓɓe sikki fii ɓen yejjitaama. Ɓe yejjitaaka de. Ɓe yejjitaaka. Woɓɓe waranooma neeɓi fii maɓɓe yejjitaaka. Ele kadi no saatii kadi ka warane. Kono fii ɗum ɗon kadi yejjitetaake. Et à chaque moment, ça continue. Ɓe geray, ɓe geray haa ɓe tawa kamɓe wannooɓe ɗum ɓen, kamɓe ninsitata. Laamoɗen kadi, jonnen Lagine ɓutti e pottal. Ɓe laaɓana ɓe kadi. Si en laamike ɓe yii ko enen laamoto aduna on lanna. Parce que ɓe anndi ils sont pas capables de rien. Hay huunde sinaa fenaande. Ko ɗum ɓe huli. Ɓe huli non ko ɓe daɗata. Kon ko ɓe huli, yo ɓe anndu ko ɗum woni. Sabu na wanaa kamɓe tagi leydi ndin, tagi jamaa on. Jamaa on ko ɓuttinanayɗo ɓe wo, wona e jam. Hannde ndaare e sosoɓe ɓen. Ñande wo no bebondireede fii kuuran. Ñande wo ñande, ka maɓɓe ko fii kuuran, ndaare Boke. Ndaaro nokkeeli buy. Donc c'est pour vous dire, chers compatriotes guinéens, n'ayez pas peur. Notre effort, notre travail, notre fidélité, notre loyauté, ça va être clair, sans mentir. Je vous dis, hein, nous sommes loyaux de notre lutte. Et personne ne peut le détruire. Personne. Donc c'est pour rappeler ce soir Mamadi Doumbouya, o diplomatie, ko ƴettuɗaa ɗon, yawuɗaa sonkanɗaa, ko Dadis Camara waɗaynoo kon. Tu te trompes, mon frère. Tu te trompes. Haray ka palais, ko ɗum feƴƴi ton hanki, o sonkani ɓe, alaa ko o geraali. O waɗi affaire birdi birdi, alaa ko o geraali ton. Kono o faamay itti ɗo naɓi yeeso, ça ne marche plus comme il souhaite. Ça ne marche plus comme ils le disent. Donc c'est pour vous dire, notre compatriote guinéen, Cellou Dalein, c'est à soutenir. Cellou Dalein, il faut qu'il devienne président de la République de Guinée. Personne ne peut empêcher cela. Et je demande aussi des Guinéens ensemble d'être unis et solidaires. Donc c'est unir pour servir. Donc, mi toroto fop wonugol dans l'objectif, wonugol dans l'esprit de Cellou Dalein, wonugol dans le cœur de pouvoir de Cellou Dalein, wonugol sur la vision de Cellou Dalein. Anndi ton hannde kadi alaa hay gooto mo wonen ɓaawo mum sinaa ɓaawo Cellou Dalein. Aujourd'hui, je vois des députés que Cellou Dalein a donné uninominal, aujourd'hui qui essayent de détruire, ndaare neɗɗo. Wo, les Guinéens restent dans l'esprit de CNRD. Ça fait peur aujourd'hui, ça fait honte de voir un père de famille, de dire que à un Guinéen de rester dans l'esprit de CNRD. Ça fait honte. Ça fait honte aujourd'hui de voir un Guinéen qui met dans son esprit de dire oui, restez dans l'esprit de CNRD. Vous imaginez mal. Parce que vos enfants ne s'inscrivent pas dans les écoles guinéennes. L'avenir de vos enfants se trouve dans les pays étrangers. Sinon, aucun Guinéen digne, je le répète ce soir, je dis, aucun Guinéen digne peut dire qu'à un Guinéen de rester dans l'esprit de CNRD. C'est un Guinéen égoïste, un Guinéen ingrat, un Guinéen sans dignité qui peut dire aujourd'hui rester dans l'esprit de Mamadi Doumbouya. Sinon, tout un Guinéen digne qui est fier d'être un Guinéen ne peut pas dire reste dans l'esprit de Mamadi Doumbouya. Un Mamadi qui a assassiné une communauté, un Mamadi qui a pris les Guinéens en otage, un Mamadi qui a pris tout un Guinéen le foutre en prison, un Guinéen qui a détruit les Guinéens, un Guinéen qui a refusé de déclarer ses biens, un Guinéen voleur comme Mamadi Doumbouya. Donc, vous vous flanquez là-bas, un an de retard, parce que vous êtes des hommes en retard. Un an de retard aussi. Vous voulez que les Guinéens continuent à retarder encore. Ah, restez dans l'esprit de CNRD. Dans quel motif? Dans quel objectif? Vous êtes que des d'ordures. Je vois certains Guinéens, je vois certains Guinéens imbéciles. Wallahi billahi. Regardez ce vieux connard qui dit, un ancien député de l'UFDG qui s'appelle Ben Youssoufou Keita, qui dit rester dans l'esprit de CNRD. Pour quel motif? Pour quel objectif? Mais c'est des connards. C'est des bipolaires. Hannde, Mamadi Doumbouya nodduno Eli Kamano, ato mi gaynude ɗo. Eli Kamano wi'i, oyo Mamadi Doumbouya na o soka. Jawa, jalda ɗo seeɗa ɗo. Ko kirɗi. Ato mi feƴƴude ɗo. O yi'i o wi'eteeɗo Mohamed de Paris ka miñira Udi Premier o. E Udi Premier. E artiste ɓe seeɗa. Ɓe jonnano mbuuɗi ka palais fii organisugol fête de 5 septembre on ka palais ma, ka ɗuma, ka esplanade Palais du Peuple. A, ɓe noddi artiste ɓe, ɓe wi'i, ɓe jonnay mo kala 10 millions. Awa no a concert o resi sali. Mamadi Doumbouya noddi Eli Kamano e Udi Premier. Wi'i ɓe yo ɓe nattu mbuɗɗi. E Mohamed de Paris. O anndi o yiɗo on no waɗi ɗo affiche no attaque Mamadi Doumbouya ka. O wi'i, wo haray CNRD on, ko yo waɗu o, ko yo rappelé fii waɗugol à l'ordre constitutionnel. Ɓe duwaama organiser élection, ɓe furkanno. Mamadi Doumbouya tawi, yo terto ko a fii ɗi mbuɗɗon. Nini so wattani la Udi Premier ala yarde ka palais. Depuis o ñaami mbuuɗi Binta Laali ɗi, o ñaami mbuuɗi organisation on ka palais ɗo alaa yarde to. Jooni Mamadi Doumbouya noddi Eli Kamano. Inni jooni mbuuɗi ko jonna kon ko yo artir. Eli Kamano o ko yo ɓe soku mo. O, ils n'ont qu'à le mettre en prison. C'est ça qu'il préfère. Nane Mamadi Doumbouya no soki mo quoi. O ko ɗum o faala ni, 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 ni. E nde Eli Kamano yaltu kadi attaque Cellou Dalein. Eli Kamano o yaɓe kadi ɓe attaque. O, ɓe ɓeydan mo mbuɗɗi ma o watta. A, ni, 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 ko ɗum woni nder ton ko tendance huɗaɗo koy. Ni, ni ɓe puusude Eli Kamano pour sortir aux médias, pour qu'il attaque Cellou Dalein. Il dit, quand on lui donne pas l'argent, quand on n'augmente pas, il va pas le faire. Il dit, il peut pas perdre la confiance des gens, il perd aussi la confiance de Cellou Dalein pour ne rien. Quand on n'augmente pas, il fait pas. Après, o yo ɓe soku mo. O ko ɗum o faala jooni. Ils n'ont qu'à le mettre en prison. Donc, haray ko annditingol jama on kadi, na yejjutugol fii Foniké Menguè en, ɗon anndi fewndo ɗo ni, hiɓe entre ngurndan e mayde. Et ça fait pitié de voir des collègues en prison. Ɗan anndi ni kadi, hiɓe waɗi suudu ka maison centrale ton. Ɓe, o ko min ɓe innitiri ɗon quoi, o si ɓe nangi lan ko ɗon ɓe naɓata min ɓe soka. E Bala Samura kay no nelude paykoy buy yo ara jeejalan. O men faamondir fii tami waɗan ɓe piiji gono ton. On anndi ko mi yaltini kon e photo ɓe militaire ɓe waraaɓe ɗo. Bala Samura, il a appelé des gens pour dire que voilà, je devais pas le faire. Et quand je détruis l'image des Guinéens, c'est pas bon pour les Guinéens. Mi haajaka e ɗum goy. Bala, je te déteste. Tu connais ce qu'on dit en bon français, je te déteste? Tu connais ça? Ce qu'on dit, hey, mon gars, je te déteste. Alors moi, je te déteste, quoi. Tu comprends? Espèce de con. Donc, chers compatriotes, on anndi e saaji ɗin fow, on tigi jogoton ɗo leere feccere, haala gasata. Hannde kadi en ɓooyi ɗo moƴƴa, ela weltani on. A weltani kadi Allah, weltani Nene Diarra. Parce que hannde wona blogueur jo fof wata jogagol hay 30 minutes, 500 personnes. Yewta ɓe ko tawata ɓe weltori e ko woni feƴƴude e hoore goonga. Hara musiɓɓe an kala hawruɗo vidéo ɗo kadi, ko yo partage mo, fii yo woɓɓe goo kadi ɓurtu yi'ugol. No anndirɗon non hannde, ɓe etike, ɓe rewi rewete ɗen fof taw fii interrompugol visibilité men on. E bawgal Allah ɓe waawaali. Ɓe etoto kadi signalugol en haa ɓe ronka kadi. Fii honɗum? Parce que hannde, e contribution mon on dans la lutte, ça fait partir. Hannde alaa ko ɓe geraali fii fankingol lan, ɓe ronki. Ɓe rewi e hulɓingol lan, ɓe tawi mi hulataa. Hannde kadi, ɓe rewde kadi lan hannde e rewɓe buy. Ɗum waɗi kala nodduɗo lan précisaali ko hombo, a yon tigi mono, bloquay tun. Parce que min, à un certain moment, je n'accepte pas de pagaille. Ko ɗum woɓɓe sikka e lan boni. Mi bona. Ko woni, Mi jaɓataa piiji goo. Parce que hino ton woɓɓe, si ɓe anndii ma gokkun nii, ɓe testay si kollun no yaha yiitere. Sa wattani a neɓataa hara ɓe lokkitii ma. Ɗum ɓe wiyata e Pulaar, sa fijiri mbeewa mba ƴakkete lince. Donc, mi bonaade. Je suis pas une personne méchante, mais à un certain moment, na ya jamu yimɓe ɓen wa'anama wa piiji goo. Donc, haray ko non tun mi faala anndintingol. Je vous aime beaucoup. Je compte sur vous. Donc, inchallahu kadi, mi laaɓanay on, en jiccinay Mamadi Doumbouya. En laamoto kadi Lagine. Parce que enen, ko forcé. Hannde kadi ko ma pullo laamo ɗum, ko forcé. C'est à imposer. Hannde kadi gooto laamotaako Lagine ɗo. Ɓutta hara na pullo. Ɗum ɗon kala ko gera, kala no gerda, kala no waawata rewrude, ko non wonirta. Ko men kelliranno Mamadi Doumbouya, ka miijo amen, men sikkude men heɓii neɗɗo laaɓuɗo. Boy, aroowo jonnita fulɓe ɓen goonga. Sabuna, c'est la raison pour laquelle, dans notre esprit, sikkude Mamadi Doumbouya ko neɗɗo ɗaɓɓaaɗo on. Kono e kono, ɗarɗen tawɗen, oo ɗoo ko kulli nii. Donc, haray ko nder ɗum ɗon, mi mari ko mi yewta on. Mi siddaaji am wondi la ndaarude kala annduɗo Mamadi Doumbouya no soofinirte ko yo on tigi wakkilo. Haray ko ɗum mi toroto fow. Soyons unis, soyons ensemble. La vie n'est qu'un petit temps, mais fait que de bonnes choses le moment qui tient. Donc nous sommes ensemble et merci à toutes les personnes qui ont partagé et merci à toutes les personnes aussi qui vont les partager. Donc je vous embrasse et on se retrouve demain soir à partir de 20 heures. Bye bye. On respecte les règlements tous les 20 heures. Restez connectés. Ça ne ratera pas parce qu'aujourd'hui je vais dire, je suis le seul blogueur qui a une date, une heure. Min kala ka 20 heures yoni, aduna Allah fof no anndi ɓe ɗaɓɓitay Paykun Saare. Si 20 heures yoni, kala ka wonirɗaa, e kala ka wontirɗaa, leer ka leydi ka wonɗaa ton, telen Europe, États-Unis, Canada, hiɗa anndi haray ndaara. Bye bye. Thank you. Bisous.